সংগমিতা আৰম্ভ কৰিব পাৰা কৰো নেকি কৰে দিয়া 15 মিনিট লাইভ হৈছে নে বাৰু হয় লাইভ হৈছে 15 মিনিট ওকে কৰিছো 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা সমূহ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী আৰু অভিভাৱকলৈ আমাৰ আন্তৰিক অভিবাদন জ্ঞাপন কৰিছো আজি আমাৰ বক্তা আপোনালোকৰ সকলোৰে পৰিচিত মোৰো এটা সপোন আছে গ্ৰন্থখনৰ লেখক ডক্টৰ ৰুবুল মাউত জীৱনৰ বহুতো ঘাট প্ৰতিঘাত অতিক্ৰম কৰি ৰুবুলে আজি নিজকে পৃথিৱীৰ অন্যতম শ্ৰেষ্ঠ বিশ্ববিদ্যালয় হাৰ্ভাৰ্ড ইউনিভাৰ্চিটিত জ্যেষ্ঠ গৱেষক হিচাপে প্ৰতিষ্ঠা কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে ৰুবুলৰ গৱেষণাৰ বিষয়বস্তু জিন এডিটিং প্ৰটিন ডিজাইন ষ্টেম সেল ৰিসাৰ্চ ইত্যাদি আশা কৰো এই সম্পৰ্কে ৰুবুলে আপোনালোকক বহলাই ক'ব ৰুবুলৰ জন্ম অসম অৰুণাচল সীমান্তৰ টঙিয়া নগাঁও নামৰ গাঁওখনত শুনিছেনে সীমান্তৰ টঙিয়া শুনি আছো বাইদেউ শুনা পাইছো তাৰ পৰাই ৰুবুলে হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষা সমাপ্ত কৰি কোনোদিনে তিনচুকীয়ালৈ নহা চেনাইৰাম হাইস্কুলত বিজ্ঞান শাখাত উচ্চতৰ মাধ্যমিকত নাম ভৰ্তি কৰে তিনিচুকীয়া কলেজ আৰু গুৱাহাটী বিশ্ববিদ্যালয়ৰ পৰা ক্ৰমান্বয়ে ৰসায়ন বিভাগত বিএসসি আৰু এমএসসি পাছ কৰি ৰুবুলে টাটা ইনষ্টিটিউট অফ ফাণ্ডামেণ্টেল ৰিচাৰ্চত সায়েন্টিফিক অফিচাৰ হিচাপে কাৰ্যনিৰ্বাহ আৰম্ভ কৰে কিছুদিন কাম কৰাৰ পিছত ৰুবুলে ইউনাইটেড ষ্টেটছ আমেৰিকালৈ ইউনিভাৰ্চিটি অফ মাছাচুচেটছ বস্টন আৰ্নহাৰ্ষ্টত পিএইচডিৰ কাৰণে পিএইচডি শেষ কৰি ৰুবুলে ইউনিভাৰ্চিটি অফ ৱাশ্বিংটন চিয়াটলত ৱাশ্বিংটন ৰিচাৰ্চ ফাউণ্ডেশ্যন ইনোভেশ্যন ফেলো হিচাপে গৱেষণা আৰম্ভ কৰে ৰুবুলৰ কথা ক'বলগীয়া বহুতেই আছে কিন্তু মই এটা কথা অনুকিয়াব খুজিছো ৰুবুলৰ এটা বিশেষত্ব ৰুবুলে বহুত কিতাপ পঢ়ে আৰু মই যেতিয়া ৰুবুলৰ লগত কথা পাতো তেতিয়া ৰুবুলে মোক এখন নতুন কিতাপৰ নাম কয় আৰু ৰুবুলে কোৱা কেইখনমান কিতাপ মই আপোনালোকক দেখাব খুজিছো এখন ইন সাৰ্চ অফ মেমৰি বাই এৰিক কেণ্ডেল আনাদাৰ এখন আছে লেব গাৰ্ল এখন পঢ়ি মই খুব ভাল পাইছো আৰু এখন আছে এডুকেটেড আৰু বহুত কিতাপ ৰুবুলে মোক কৈছিল সব কিতাপৰ নাম মোৰ এতিয়া মনত নাই আৰু এটা কথা মই এইখিনিতে অনুকিয়াব খুজিছো অসমীয়াত ৰুবুলৰ প্ৰিয় লেখিকা ডক্টৰ মৌচুমী কণ্ডলী আজি মৌচুমী কণ্ডলীও আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে আছেনে মৌচুমী তানভীৰ আছে নেকি মৌচুমী আছো মৌচুমী তানভীৰ মৌচুমী তুমি ভিডিঅ'টো অন কৰিবা নেকি মৌচুমী কণ্ডলী হেল্ল' মৌচুমী বাইদেউ মোৰ আজি কি সৌভাগ্য তোমাৰ কিতাপখন মোৰ অতি ভাল লাগিছে আৰু মোৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক প্ৰায় ক্লাছত আপোনাৰ লগত মোক বহুত পাতিবলৈ আছে মই আপোনাৰ গল্প ইমান পঢ়িছো আপোনাৰ প্ৰথম তিনিখন লাম্বেদন আছে শেষত দ্বিতীয়তৰ গল্প তাৰপিছত আকৌ মক ড্ৰিল মানে প্ৰত্যেকটো গল্পই মোৰ মনত আছে মক ড্ৰিলখন গল্প আছে মোৰ ওচৰত এতিয়া থ্যাংক ইউ সো মাচ সংগমিত্ৰালা থ্যাংক ইউ দে লিংকটো দিলা শুনিবা দি আৰু আমাৰ কাৰণে এটা ভাল খবৰ যে মৌচুমীও এই 15 মিনিট শিক্ষা আমাৰ লগত অক্টোবৰ মাহত বাৰ্তালাপ কৰিব আৰু মই ৰুবুলৰ কথা বিশেষ নকওঁ মোৰ এটা সপোন আছে গ্ৰন্থখনে ৰুবুলৰ পৰিচয় এইখন কিতাপ আমাৰ কাৰণে সকলোৰে অনুপ্ৰেৰণাৰ উৎস it tells you nothing is impossible বিজ্ঞানৰ ছাত্ৰ হিচাপে ৰুবুলে আজি আমাৰ লগত বিজ্ঞানৰ ক্ৰমবিকাশ সম্পৰ্কে আলোচনা কৰিব আশা কৰো এই আলোচনাৰ জৰিয়তে আপোনালোক উপকৃত হয় আৰু অনুপ্ৰাণিত হয় ধন্যবাদ
Thank you. Samamitra, yate moi samuke heri koi diu ami technicalities khini kotha aloman biwaran kori diu. Basically ami tinta platformot asu. আপোনালোক সকলে জুমত জয়েন কৰিছে ঠিক তেনেকে আমি ইউটিউব আৰু ফেসবুকতো লাইভ হৈ আছো সো কোনবাই যদি কোৱেশ্চন সুধিব বিচাৰে যদি আপোনালোকে জুমত সুধিব বিচাৰে হেৰি কোৱেশ্চনটো আপুনি চ্যাট বক্সত টাইপ কৰিব পাৰে বা যদি আপুনি নিজে নিজৰ ভয়েসত সুধিবলৈ বিচাৰে আপুনি ৰেজ হ্যান্ড যোনটো হেৰি অপচন আছে সেইটো ক্লিক কৰি থব যাতে আমাৰ কোঅৰ্ডিনেটৰে কোৱেশ্চনটো চাই পেলাই হেৰি ৰবুল দাক দি দিয়ে আৰু তেওঁ এনসাৰ দিব পাৰে আৰু লগতে ৰিকুৱেষ্ট কৰিম সকলোৱে নিজৰ নিজৰ সিস্টেম বিলাক মিউট কৰি ৰাখিব আৰু ভিডিওটো অফ কৰি ৰাখিব কাৰণ জুম প্ল্যাটফৰ্ম হয় অনলাইন প্ল্যাটফৰ্ম হয় কেতিয়াবা ইকো হোৱা আৰম্ভ কৰে বা ব্যান্ডউইথ ক্ৰাঞ্চ হলে অলপমান কেতিয়াবা দিগদাৰি কৰা আৰম্ভ কৰে আৰু যোনসকলে ফেসবুক আৰু ইউটিউবত চাই আছে নিজৰ নিজৰ কোৱেশ্চন আপোনালোকে তাৰ চ্যাট বক্সত দি দিব পাৰে কাৰণ অলৰেডি আমি 96 পাৰ্টিসিপেন্টস হৈ গলো ইয়াতে 100 পাৰ্টিসিপেন্ট হে এলাউ কৰিব বাকি কিজনে যদি হেৰিকৈ ইউটিউব আৰু ফেসবুকত চাই আছে তাতে আপোনালোকৰ কোৱেশ্চনটো টাইপ কৰি দিব আমাৰ কোঅৰ্ডিনেটৰে আনিকলে ৰিবুল দাক কোৱেশ্চনটো দিব আৰু আপোনালোকৰ এনসাৰ তাতে পাই যাব ইমানতে মই আপোনাক ওক্স মানে কাই জন্ডলি মানুহে কব পাৰিবা ওক্স খালো বাকি না মনতে ভাবো ওক্স নো কি মানিব কম Tanvir, can we mute the from your side maybe? Yeah, let me check. Yeah, I can mute. Thank you. And is it over to me now, or somebody else is going to say something? It's over to you, sir. Oh, okay. Dhanyabad. 15 minute শিক্ষাৰ লগত আসলে মই বহুত দিনৰ পৰা যদি মই directly মই হেৰি তেনেকে হেৰি হোৱা নাই 15 মিনিটৰ লগত বহুত দিনৰ পৰা মই প্ৰায়বিলাক সদস্যৰ লগতে কথা পাতি থকা হয় সো ইয়াত মাতি অনাৰ কাৰণে ধন্যবাদ আৰু আটাইবিলাক পাৰ্টিসিপেন্ট ভাগ লোৱা আটাইবিলাকলৈ ধন্যবাদ আপোনালোকে আহিছে মৌসুমী বাইদেউ আহিছে মোৰ সংগমিতা বাই কৈছে মোৰ প্ৰিয় লেখিকা পাছত পাতিম মৌসুমী বাইদেউৰ লগত কথা সো আজি মই আপোনালোকে হয়তো সংগমিতা গোস্বামীৰ ইন্ট্ৰডাকচনৰ পৰা গম পাইছে যে মই বৰ্তমান হাৰ্ভাৰ্ড বিশ্ববিদ্যালয়ত আছো আৰু মোৰ এক্সপাৰ্টিজ বুলি ক'বলৈ হলে এক্সপাৰ্টিজ I don't know whether people accept it as expertise or not কিন্তু মোৰ এক্সপাৰ্টিজ বুলি ক'বলৈ হলে মোৰ gene editing, protein design, stem cell, recently there are T cell biology, developmental biology. So এইবিলাক মোৰ field বিষয় কিন্তু আজি মই অলপ বেলেগ ধৰণৰ কিছুমান কথা ক'বলৈ আহিছো পিছত এইবিলাকৰ প্ৰশ্ন থাকিলেও পাতিম এইবোৰ বিষয় কিন্তু আজি মই today I want to talk about sociology of science মই expert নহয় এইটো বিষয় I don't even know if there is something called sociology of science কিন্তু যে over the year আজি ইমান বছৰ বিজ্ঞানৰ লগত জড়িত হোৱাৰ কাৰণে কিছুমান কথা অবজাৰ্ভ কৰি আহিছো কিছুমান বিষয় যিবিলাক মোৰ বোধে খুব প্ৰয়োজনীয় কাৰণ বিজ্ঞানটো হৈছে এটা সিস্টেম মই অকনমান সৰু ভিডিও এটা পঠাইছিলো কালি এজ এ টিচাৰ তাত মই এইটো কথা উল্লেখ কৰিছিলো যে বিজ্ঞান সায়েন্স ইজ এ সিস্টেম and hey systemot amar bahut kisuman because this is a system and it is done by human and so he kane yat bahut social kisuman kotha thake it's science is not only it's a problem of existence but also the way we do science it is also a problem of social science so aji moi he karone so hey সামাজিক হেৰি বিলাক so তেনেকুৱা ধৰণৰ মই অকনমান কথা কম so বহুত দিগলিয়াকে মই নকওঁ বহুত বেছি দিগলিয়াকে কলে আকৌ ভিউয়াৰ্স আপনি পাব পাৰে so মই খুব সম্ভৱ 30 মিনিট মান 35 মিনিট মান I will talk about these things আৰু তাৰ পিছত আপোনালোকে আটাইবিলাকে আপোনালোকে পাৰ্টিসিপেট কৰিব পাৰিব আপোনালোকে যিকোনো কথা পাতিব পাৰিব মোৰ কাৰেন্ট ৰিসাৰ্চ বা ইভেন মই লিখামলাও কৰো সো সেই সম্পৰ্কেও আমি পাতিব পাৰো but initially as I said so I will talk about some of the social concerns about science so social concerns or কথা ক'বলৈ গলে মই আকৌ কৈছো যে science is a system
and there are people who do science, right? Aru bigyanor mul uddesho hoise je we try to learn, gain knowledge, we try to understand things, aru hey knowledge or pra hey je ami knowledge gyan aharon kori pelai hey gyan di pelai hey gyan khini ami kenekoi ami proyog kori pelai ami how can we make the humanity better, ami manav সভ্যতা বিকাশৰ কথা যদি আমি কওঁ যে আমি মানুহক আমি কেনেকৈ এটা পৰৱৰ্তী এটা পৰ্যায়লৈ আমি লৈ যাব পাৰোঁ। So that's the sole purpose of science. So যে প্ৰথমে আমি জ্ঞান আহৰণ কৰিম বিজ্ঞানৰ যোগেদি, তাৰপিছত সেই জ্ঞানৰ প্ৰয়োগৰ যোগেদি আমি মানুহৰ মানে বিকাশত সেইবিলাকৰ সহায় হ'ব। So সেইবিলাক কৰিবলৈ যাওঁতে, and humans have been doing this for a long time. So কিন্তু তাত বহুত হেৰি আছে যে আমি অসমৰ ক্ষেত্ৰখন চাবলৈ গ'লে বা ভাৰতৰ ক্ষেত্ৰখন চাবলৈ গ'লে আমি এতিয়াও আমি যদি ৰিসেন্ট আজি 100 বছৰ বা 200 বছৰ আমি বিজ্ঞানৰ অৰিহণা আমি চাবলৈ যাওঁ তেতিয়াহ'লে আমি দেখিম যে আমাৰ অসম বা আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ পৰা যথেষ্ট যিটো অৰিহণা সেইটো খুব আমি কম দেখিবলৈ পাওঁ। So সেইবিলাক কিয় হ'বলৈ পাইছে, তাৰ আঁৰত কোনবিলাক কাৰক আছে, আৰু আমি অসমীয়া মানুহে বা আমি নৰ্থ ইষ্টৰ মানুহে আমি কেনেকৈ আমি সায়েন্স সেই সায়েন্স নামৰ সিস্টেমটোত আমি কেনেকৈ পাৰ্টিসিপেট কৰিব পাৰিম। So সেই প্ৰশ্নবিলাকো মই কৰিম এই 20-35 মিনিটত শেষৰ ফালে, আৰু তাৰ উত্তৰ কি হ'ব পাৰে। So সেইবিলাক বিষয়লৈ আহিম। কিন্তু তাৰ আগতে যিহেতু মই কৈছো সায়েন্স ইজ এ সিস্টেম, এণ্ড so সেই সিস্টেমটো কেনেকৈ মানে হ'ল, কেনেকৈ কি তাৰ হিষ্ট্ৰী কি, so তাৰ বিষয়ে মই প্ৰথমে অলপ কৈ ল'ম, তাৰপিছত মই slowly I will move on to talk about all the problems that I talked about. So আমি আমাৰ এটা হেৰি আছে কি, আমি সায়েন্স বুলি ক'লে আমি ভাবো যে সায়েন্সটো আৰম্ভ হৈছিল আজি প্ৰায় 300-400 বছৰৰ ভিতৰত, আমি গেলিলিও ফাদাৰ অফ মডাৰ্ণ সায়েন্স বুলি কওঁ। So আমি বিজ্ঞানটো খুব আমি যোৱা 300-400 বছৰৰ ভিতৰতে হোৱা আমি এটা সিস্টেম বুলি ভাবো। কিন্তু একচুয়ালি সায়েন্স এটা বহুত পুৰণি এটা সিস্টেম, and it goes beyond the existence of humans. আমি হিউম্যান বুলি ক'লে আমি হোমোসেপিয়েন্সৰ কথা কওঁ। আমি হোমোসেপিয়েন্স আমি ইয়াত পৃথিৱীত প্ৰায় আজি 200 বা 300 বছৰ হৈছে। কিন্তু তাৰ আগতে হোমোসেপিয়েন্স হোৱাৰ আগতে যিবিলাক হমিনিন আছিল, আমাৰ যিবিলাক পূৰ্বজ আছিল, হোমো ইৰেক্টাছটো হৈছিল তাৰ আগতে। আকৌ হোমো ইৰেক্টাছ was the first one to walk straight basically, সেইকাৰণে নামটো হোমো ইৰেক্টাছ। So হোমো ইৰেক্টাছ বা আমাৰ তাৰ আগৰ যিবিলাক পূৰ্বজ হমিনিন আছিল, একচুয়ালি তেওঁলোকেও সায়েন্সৰ বহুত কন্ট্ৰিবিউশন কৰি আহিছে, আৰু সেই কন্ট্ৰিবিউশন বিলাক ইমানেই ডাঙৰ কেতিয়াবা আমি সেইবিলাক ইমান আমি ডিপলি নাচাওঁ। আমি যোৱা মই কৈছো আমি যোৱা 400 বছৰতে আমি বিজ্ঞান কৰিছো বুলি ভাবি থাকো। So সেই আমাৰ পূৰ্বজসকলে কেনেকৈ বিজ্ঞান so আমি গম পাওঁ যে প্ৰায় 2 বা 3 মিলিয়ন বছৰ আগতে, about 2-3 নিযুত বছৰ আগতে, যেতিয়া প্ৰথম আমাৰ পূৰ্বজ হমিনিন বিলাকে জুই তেওঁলোকে ব্যৱহাৰ কৰিবলৈ লৈছিল। জুই ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই তেওঁলোকে খাদ্য মানে ৰন্ধন কৰিবলৈ শিকিছিল, যিটো তাৰ আগতে হোৱা নাছিল। আৰু সেইটো কৰোতে কি হ'ল যে over time, and there are lots of experiments, আকৌ সেই এক্সপেৰিমেন্টবিলাক কোনো ডকুমেন্টেড এক্সপেৰিমেন্ট নহয়, কাৰণ তেতিয়াতো সায়েন্স মানুহে যেনেকৈ আজি যেনেকৈ আমি পেপাৰ লিখি বা আমি ৰিচাৰ্চ পেপাৰ লিখি পেলাই আমি ডকুমেন্ট কৰোঁ তেনেকেতো নহৈছিল। But there is a huge experiment going on for long period of time. So তাৰ ফলত কি হ'ল, আমি ৰন্ধন কৰিবলৈ শিকাৰ ফলত কি হ'ল, আৰু প্যাৰেলেলি আৰু এটা হৈছিল কি যে আমি প্ৰস্তৰ যিবিলাক আহিলা, আমি ষ্টোন টুলছ বিলাক ইউজ কৰিবলৈ আমি চিকাৰ কৰিবলৈ আমাৰ পূৰ্বজসকলে ব্যৱহাৰ কৰিছিল। আৰু সেই দুইটা কাৰণে যে জুই ব্যৱহাৰ আৰু ষ্টোন টুলছ ব্যৱহাৰ কাৰণে কি হ'ল যে খাদ্যৰ হেৰিয়াত মানে এটা আমূল পৰিৱৰ্তন আহিল, আৰু তেওঁলোকে কুকিং কৰিবলৈ শিকিলে। আৰু কুকিং কৰাৰ কাৰণে কি হ'ল যে এক্সট্ৰা কেলৰি যে পালে, আৰু সেই এক্সট্ৰা কেলৰি পোৱাৰ কাৰণে যে ক্ৰমবিৱৰ্তনত slowly over time তেতিয়া কি হ'ল যে মগজুৰ যিটো সাইজ সেইটো বহুত পৰিমাণে বাঢ়ি গ'ল, মগজুৰ আকাৰ আৰু আকৃতি বাঢ়ি গ'ল। আৰু তাৰ কাৰণে কি মগজুৰ সাইজটো বাঢ়ি যোৱাৰ কাৰণে আমাৰ যিটো বুদ্ধিমত্তা, আমাৰ যিটো ইন্টেলিজেন্স সেইটো একুৱাৰ্ড হ'ল। আৰু অভাৰ টাইম কি হ'ল আজি 200 পৰা 300 বছৰ আগতে একচুয়ালি
চেপিয়েন্সলৈ যিটো মানে হেৰি হৈছিল কৰ্মবিপন্নত যিটো কনভাৰ্সন হৈছিল সেইটো হ'বলৈ পালে সো বিজ্ঞানৰ ভূমিকা সো বিজ্ঞান মানে যে বিজ্ঞান কৰাৰ ভূমিকা সো সেইকাৰণে কৈছো মই বহুত আমাৰ মানৱ প্ৰজাতি হোৱাৰো আৰত আচলতে বিজ্ঞানৰ হেৰি ভূমিকা আছে সো তাৰ পিছত তাৰ পৰা আহি আমি বহু সময় পাৰ হৈ গ'ল আমি খুব ৰিসেন্টলি আমি আকৌ চাবলৈ গ'লে আমি দেখো যে আজি 10 পৰা 14,000 বছৰ আগতে যেটো এগ্ৰিকালচাৰাল ৰিভলিউচন আছে যেটো আমি কৃষি বিপ্লৱ বুলি কওঁ যে প্ৰথম যে বনৰীয়া যিবিলাক ঘাঁহ বন আনি পেলাই সেইবোৰ আমি খাদ্য হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিব কাৰণে প্ৰথম যেটা আমি ৰাইস চাউল বা আমাৰ ঘেঁহু যে এই গুটি হেৰিবিলাক বা ইভেন এনিমেলছ বিলাক যে ট্ৰেইন কৰি ঘৰচীয়া কৰা হৈছিল সো এগ্ৰিকালচাৰাল ৰিভলিউচনৰ এটা বিৰাট ডাঙৰ এটা কন্ট্ৰিবিউশন হৈছিল কি যে মানুহক যে আমাৰ যিটো যাযাবৰী যাত্ৰা তাৰ পৰা আহি পেলাই আমি সংগবদ্ধভাৱে আমি গাঁও পাতি বা চহৰ পাতি আমি ক্ৰমান্বয়ে ষ্টেট এণ্ড কাউন্ট্ৰি এই গোটেই বস্তুবিলাক কনসেপচন আহিছে সো সোশ্যাল সায়েন্সত এটা বিৰাট মানুহৰ যিটো আমি কেনেকৈ বাস কৰে মানুহৰ হিউম্যান সোশিয়োলজি ইটস একচুয়ালি সায়েন্স প্লেড এ বিগ রোল সো so hekini hol then writing was discovered and writing obviously it made a huge role for communication and knowledge propagation right so heblag ahi so ami eta joy 100 বছৰ চাবলৈ যাওঁ বিজ্ঞানৰ মানে মানুহৰ গোটেই জীৱন প্ৰণালীটো পৰিৱৰ্তন হৈ গৈছে এটা চাবলৈ গ'লে আমি আজি কম্পিউটাৰ বহি পেলাই মই হাৰ্ভাৰ্ডৰ লেকচাৰ দি আছো most of the people are from Assam এইটো আজি 200,000 বছৰ আগত যেতিয়া homosapiens হৈছিল it was beyond imagination right so that's the kind of science going on today আৰু আমি 100-150 বছৰ চালে বিজ্ঞানৰ ইমানেই মানে হেৰি যে ইমানেই অগ্ৰগতি হৈছে বিভিন্ন দিশত প্ৰত্যেকটো ফিল্ড আমি এটমছৰ ভিতৰলৈ গলো আমি এটম আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংৰ থ্ৰুৱেদি through the understanding of quantum physics আৰু আমি এটমিক এনাৰ্জি কথা পাতিছো আজি আমি ৰিনিউৱেবল এনাৰ্জি কথা পাতিছো যে আমি সৌৰ শক্তি কেনেকৈ মানে ক্যাপচাৰ কৰি পেলাই আমি কেনেকৈ we can use this for the betterment of our human society আমি জেনেটিক্সৰ কথা পাতিছো আমি 150 বছৰীয়া জেনেটিক্স আমি মেন্ডেলে প্ৰথম যেতিয়া যে আমাৰ জিন বিলাকে আমি হেৰিডিটি বহন কৰে তাৰ পৰা আজি 150 বছৰ ভিতৰত আমি কিমান কথা জানিলো ইটস লাইক এ হিউজ ৰিভলিউচন ৰাইট আমি এতিয়া এটলিষ্ট আমি হিউম্যান জিনোমৰ কথা জানো আমি এক্স্যাক্টলি আমি জানো যে আমি 8 পৰা 9000 আমাৰ জেনেটিক ডিজিজ আছে আমি জানো যে প্ৰায় 75000 আমাৰ মিউটেশন আছে যাৰ কাৰণে আমাৰ ডিজিজ হয় সো এই গুটে নলেজ বিলাক আৰু ইটস নট অনলি a few fields যে যোৱা 100 বছৰ ইমানেই মানে বিভিন্ন ফিল্ড আমি নিউৰো সায়েন্সৰ কথা আমি পাতিছো আজি আমি কনসিয়াসনেস টু কি আজি 200-300 বছৰ আগত ডেকাৰ্টৰ সময়ত বা যিবিলাক নেচাৰেল ফিলসফাৰ আছিল তেওঁলোকে কিছুমান ফিলসফিক্যাল অবজাৰভেশনৰ বেসিছত তেওঁলোকে থিওৰিটিক্যাল হেৰি প্ৰপোজ কৰিছিল কিন্তু আজি আমি যোৱা 50 বছৰ নিউৰো সায়েন্সৰ যেটো প্ৰগতি তাৰ কাৰণে আমি টোটালি আমাৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং টু চেঞ্জ হৈছে ইভেন সিগমন্ড ফ্ৰয়েড আজি 100 বছৰ আগত যেতিয়া প্ৰথম কনসিয়াসনেস আনকনসিয়াসৰ কথা কৈছিল ইভেন তাৰ পৰা আজি আমি বহুত 100 বছৰ ভিতৰত আমি হেৰি দেখিলো both in terms of generating ideas acquiring knowledge and using that knowledge for fighting human disease or even like making human as a better species so okay this is glory for science বহুত কিবা হৈ আছে obviously সব কথালে মই না যাওঁ মোৰ নিজৰ ফিল্ড genetics বা gene editing এইবিলাকৰ কথাও কওঁ বুলি ক'লে তাৰ হিষ্ট্ৰি বহুত I can speak for hours কিন্তু so is a history to এই যে এই বিজ্ঞানৰ মই ব্ৰঞ্জি কথা উনুকে লৈছো প্ৰথম so এই কথাখিনি আমি এটা কথা আমি যদি চাওঁ যে যোৱা 100-150 বছৰ যে বিজ্ঞানৰ যেটো প্ৰগতি হ'ল যে ইমান বিলাক কন্ট্ৰিবিউশন হ'ল so কোনে কৰিলে এই কন্ট্ৰিবিউশন বিলাক ক'ৰ পৰা আহিল like who participated in that process of acquiring knowledge and using that knowledge for the betterment of species right so আমি এটা কথা আমি স্বীকাৰ কৰিবই লাগিব আৰু আমি ভালকে আমি যদি ব্ৰঞ্জি চাওঁ আমি এটা কথা দেখিম যে most of the contribution in last 100-200 years came from প্ৰাচাত্য মানে পশ্চিমৰ দেশবিলাকৰ পৰা আৰু আমি যদিও আমাৰ ইণ্ডিয়ান বিশেষকৈ আমাৰ ভাৰতৰ আশে-পাশে যিবিলাক দেশবিলাক আমাৰ সেই অঞ্চলৰ পৰা যদি আমি চাওঁ কন্ট্ৰিবিউশন আছে খুব নাই বুলি নকওঁ কিন্তু খুব মানে কম
আমি বিজ্ঞানৰ ফান্ডামেন্টাল কন্ট্ৰিবিউশন চাবলৈ গ'লে আমি কেইজনমান মানুহৰ নামে সদায় আহি থাকে চৈতন্যনাথ ঘোষ বা জি ৰামচন্দ্ৰন তেনেকে কেইজনমান কিন্তু আমাৰ যিটো গোটেই সামগ্ৰিক যাত্ৰা বিজ্ঞানৰ যিটো যাত্ৰা সেই কন্ট্ৰিবিউশনটো খুব কম আৰু আমাৰ অসমৰ পৰা চাবলৈ গ'লে আমি অলমোষ্ট প্ৰায় আমি it's almost kind of non-existence in a major way there is like so here is a contribution to the night so আমাৰ ভাৰতীয় মানুহে যে পাৰ্টিসিপেট কৰিব নোৱাৰিলে সো তাৰ আৰত মানে কিয় তেনেকুৱা হ'বলৈ পালে why did that happen আৰু আমি অসমৰ নিচিনা ঠাই যে এতিয়াও আমি তেনেকে খুব বেছি আমি কন্ট্ৰিবিউশন কৰিব পৰা নাই কিয় সো সেই কথাবিলাক আসলতে আকো কৈছো মই এই কথাবিলাক অবজাৰভেশনাল কথা মই ইমান ডেটা দি পেলাই এইবিলাক কথা কোৱা নাই সো many things that I speak it is purely based on observation so কিয় তেনেকুৱা হৈছে কিয় যে why we are not আমি কিয় কন্ট্ৰিবিউট কৰিব পৰা নাই so তাৰ বহুত কাৰণ আছে বহুত মৌলিক কাৰণ আছে so মই আটাইবোৰ কাৰণলৈ নাযাওঁ কিন্তু কেইটামান কাৰণ মই আজি ইয়াত ক'ব খুজিছো আৰু সেইকেইটা কাৰণ কোৱাৰ লগতে তাৰ মানে আমি কেনেকৈ actually how can we participate in the whole journey of science so সেই বিষয়ে মই অলপ পাতিম so কারণ মই কৈছে যে বহুত মৌলিক কারণ আছে these are deeply rooted into our society why we are failing to contribute to the journey of science so তাৰ প্ৰথম মই কাৰণটো ক'ব খুজিছো so এটা কাৰণ হৈছে যে so it's these are all like social problems so it's about privilege is a কাৰণ মই এইটো কেনেকৈ মই ক'ম so modern science to যে আমি participate কৰিব কাৰণে so এটা কথা হল কি যে science is centralized বিজ্ঞানৰ যেটো সিস্টেমৰ কথা কৈছে হেতু সদায় it has been always centralized আৰু centralized মানে মই কি ক'ব খুজিছো যে আমি যদি আজি আইনষ্টাইনৰ কথা ক'বলৈ যাওঁ বা আমি আইনষ্টাইনৰ সমসাময়িক সেই সময়খিনি নিলছ বোৰ বা গোটেইবিলাক কোৱান্টাম থিওৰিজ so সেই সময়ত কি আছিল যে knowledge was centralized to certain few people and they invented those knowledge obviously আৰু সেই knowledge to acquire কৰিবলৈ হলে if somebody wanted to participate in that knowledge process দুটা বস্তুৰ প্ৰয়োজন হৈছিল এটা skill and then access to that knowledge so access to that knowledge বহুতে ভাবে যে it's easy because আজি আমি মডাৰ্ন সময়ত আমি আমাৰ ইন্টাৰনেট আছে কিবা আছে so you can easily access to knowledge but that's not totally true currently to access to knowledge you need to be part of that অকল বাহিৰৰ পৰা মানে অবজাৰ্ভ কৰি পেলাই বা পঢ়ি পেলাই knowledge টো ইমান access কৰিব নোৱাৰি so কি হয় so সেই সময়তো গোটেই knowledge আৰু resource everything was centralized in to some people so সেই বস্তুটো কিন্তু আজিও চলি আছে সেই পৰম্পৰাটো বিজ্ঞানৰ কিয় চলি আছে এইটো আজি সময়ত হৈছে কি যে knowledge and resource and everything is centralized to certain institutes so আজি যে আমি কৈ থাকো MIT হাৰ্ভাৰ্ড বা ষ্টেনফোৰ্ড আমি কৈ থাকো এনেকে বা কেম্ব্ৰিজ এনেকে কৈ থাকো so এই অনুষ্ঠানবিলাকত এই প্ৰতিষ্ঠানবিলাকত the knowledge and skills are heavily centralized so মই মোৰ নিজৰ ফিল্ডৰ কথা কওঁ if you want to work in genetics for example or bioengineering or synthetic biology it is important to go to one of these places because all the highest level knowledge all the skills all the resources are centralized there and so hedu nokake just moi jodi aji amur pohobor mu gaot jodi mo humai thakile it is almost impossible to do genetics or even do like stem cell research or protein design or gene editing right hetu ami sobe sikar koribo lagibo so he is a centralized hoi ase knowledge and science so hetu kintu eta negatively eta effect kisu khetrot there are positive there are merits কিন্তু এটা হিউজলি এটা নেগেটিভ এটা আমাৰ বিশেষকৈ ভাৰতীয় যেটো কারেন্ট সিভিলাইজেশন তার বহুত নেগেটিভলি এটা ইম্প্যাক্ট কৰিছে তাৰ ইম্প্যাক্টটো কি হৈছে যে if you want to get access to this centralized knowledge you need to have certain skills আৰু সেই স্কিলটো for example মই এটো ক'ব পাৰিম যে আজি যদি কোনবা হাৰ্ভাৰ্ডত আহিব খোজে হাৰ্ভাৰ্ডত কোনবা যদি if somebody wants to do like really good research in Harvard so tar prothato hol ki you have to apply and let's say you are from Assam or from India so you have to apply right and in order to apply and when somebody is looking at your application you need to have certain skills and those skills maybe tinikhon bhal gobeshona patro
good journal. বিজ্ঞানত এক্সপেৰিমেণ্টেল সায়েন্সত আৰু সেইখিনি কৰিবলৈ সেই বস্তুকেইটা গোটাবৰ কাৰণে তিনিখন ভাল গৱেষণা পত্ৰ গুড এক্সপেৰিমেণ্টেল সায়েন্স অৰ সামথিং সেইকেইটা গোটাবৰ কাৰণে in India you have to go to a good institute, right? You have to go to TIFR or Indian Institute of Science বা ক'বলৈ যাব লাগে আৰু সেইটো Indian Institute of Science লৈ যাবলৈ হ'লে বা Tata Institute of Fundamental Research যাবলৈ হ'লে you need a very good education in your college, right? And you have to go to one of the top colleges like in Delhi or somewhere, right? আমি একদম আমাৰ অসমৰ ভিতৰ আমাৰ গটিয়াম মাটিয়াম কলেজৰ পৰা আমি it's beyond imagine, right? ক'বাত এটা দুটা হয়তো থাকিব পাৰে extraordinary case, but most of the cases আৰু মই এইটো কথা ৰিমাইণ্ড কৰিব খুজিছো আমি ভাৰতৰ নিচিনা দেশত we have about 65% people live in rural setting. আৰু প্ৰায় 40% মান মানুহ মানে কৃষি বা এগ্ৰিকালচাৰ লগত ৰিলেটেড সো এই মানুহখিনি যিখিনি মানুহৰ like they are, I would use the word underprivileged. Again, privileged and underprivileged, there's different layers of definition thing. So hey manukini, it is almost duieke hoyto ahibo pare, duieke ahi hey system to participate koribo pare. They might be able to go to a good college in Delhi, but most of the students and most of the people, it is the door is shut basically. So এই কথা যে এই যে centralized knowledge of karone ami jabo karone we need to have a path, and that path is to some extent it's broken. And so সেইটো এটা কাৰণ so যে why আমি কিয় participate কৰিব পৰা নাই আমি cutting edge science বা cutting edge research, because we have a system which is kind of it's not fair for everybody. So তাৰ বিপৰীতে আমি যদি কোনোবা যদি আমেৰিকাত জন্ম হৈছে আমেৰিকান যদি citizen হয়, and for them it doesn't matter you poor or rich, you have same kind of privilege, right? You can go to the same colleges, and if you're around Boston, I mean, going to Harvard is not a big deal at all, right? And so এই কথাবিলাক so এই এটা ক্লাছে যে পাৰ্টিসিপেট কৰিবলৈ চান্সটো পাইছে এটা ক্লাছে চান্সই নাপায়, there is no even option for participating inside, so that really hampers, that really impacts why people from India and people from Assam are not being able to participate in this journey of science. So সেইটো এটা কথা. So that's a huge issue. So দ্বিতীয় কথাটো হ'ল যে দ্বিতীয় কথাটো হ'ল কি আমাৰ অসমৰ নিচিনা ঠাইত বহুত ঠাইত ভাৰতৰ বিভিন্ন প্ৰদেশত এটা প্ৰব্লেম হৈ আছে কি আজি যোৱা 100 বছৰত এটা ডাঙৰ এটা প্ৰব্লেম হৈছে যে denial towards science. This is not a universal statement, but majority, so মই উদাহৰণ দিব খুজো why I'm saying it's a ignorance and denial, because for example আমি অসমৰ প্ৰেক্ষাপটত আমি যদি চাওঁ, so আমি এটা বস্তু দেখো কি অসমৰ যোৱা 100 বছৰ আমি যদি হিষ্ট্ৰী চাওঁ এটা বস্তু আমি দেখো কি আমাৰ যিবিলাক social narrative, আমাৰ যিবিলাক আমি popular narrative কিছুমান বস্তু accept হ'ল, for example music বা literature বা cinema, so এই ধৰণৰ বস্তুবিলাক accept হৈছে যে people talk about, we have heroes in those disciplines, right? কিন্তু আমি বিজ্ঞানৰ আমি যদি narrative চাবলৈ যাওঁ বিজ্ঞানৰ popular narrative বা we don't have any narrative. আমি এইটো এটা উদাহৰণ আমি পাঠ্যপুথি চাবলৈ গ'লে আমি অসমীয়া পাঠ্যপুথি যদি চাওঁ আমাৰ তাত কোনো এজন বিজ্ঞানৰ আমি অসমীয়া বিজ্ঞানী নাম আমি কোনোদিনে নাপাওঁ. So এই যিটো যে social narrative যে আমাৰ যে আমি বিজ্ঞানৰ প্ৰতি আমাৰ বিজ্ঞানৰ কথাবিলাক যে আমাৰ ঘৰত আমাৰ জুহালত বা আমাৰ টেবুলত আমাৰ ভাত খোৱা টেবুলৰ কাষত বা আমি বেডৰুমত আমি বিছনা আমি যে বিজ্ঞানৰ সেই কথাবিলাক যে আমি পঠা নাই, আমি সেই বিজ্ঞানৰ হিৰো বিলাকৰ কথা যে আমি পঠা নাই, and this really impacts our society in a big way. So তাৰ কাৰণে হৈছে কি যে আমি যদিও আমাৰ অসমত আমি বিজ্ঞানৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী বহুত পাওঁ, আমি যে পৰীক্ষাত ৰিজাল্ট ভাল হ'লে মেট্ৰিকত ভাল হ'লে সবেই বিজ্ঞান পঢ়িবলৈ যায়, কিন্তু তাৰ মানে এইটো নহয় যে তেওঁলোকে বিজ্ঞানৰ মানে যে কন্ট্ৰিবিউশন কৰিবৰ কাৰণে through research and invention, it's not because they are trying to invent something. It is mostly because of the labor market, and I don't want to go into economics here, but I just want to say that যে আমি অসমত আমি হয় ঠিকই যে আমি ল'ৰা-ছোৱালী বিজ্ঞান পঢ়াই বা কিবা, but it is not really contributing to the progress of science in general. It is contributing to the labor market in some ways,
So hey এটা ডাঙৰ যে আমি যে আমাৰ society আমি যে বিজ্ঞানৰ কথা আমি তেনেকে আমি নাপাতো বা আমি there is ignorance or denial towards science, and this has been a huge issue আমাৰ অসমৰ প্ৰেক্ষাপটত আমি বহুত কথা আমি নাপাতো আমি ভাল দলং এখন বনালে আমি তাৰ বিষয়ে নাপাতো বা আমি কিছুমান কথা আমি পাতো repeatedly পাতো, but there are a lot of things we don't talk about. I just want to say that আমি অসমত আমি হয় ঠিক আছে আমি ল'ৰা-ছোৱালী বিজ্ঞান পঢ়াই বা কিবা হেল্ল' আপুনি এই প্ৰশ্নটো কিবা যদি প্ৰশ্ন কৰিছে পিছত কৰিবচোন মই ভালকে শুনি পোৱা নাই so anyway so this has been one issue that I wanted to bring, and I think so ইয়াৰ কাৰণে I think we need to like a systemic I mean at a system wide I think we need to bring new narratives, and I have been talking about this to many people, like how can we create a narrative for science in Assam. So সেইটো এটা কথা so আৰু তেনেকে আৰু বহুত মানে হেৰি আছে আৰু এটা কথা আছে কি যে আমি প্ৰায় কৈ থাকো যে আমাৰ পলিচি মেকিংত আমাৰ সায়েন্সত বহুত মানে হেৰি হৈছে there is laxity, and which is fairly true. As আমি যে আমি বাকি আমি দেশবিলাক চাবলৈ গলে যে আমি আমেৰিকাত যদি আমি চাওঁ আমেৰিকাৰ সায়েন্সৰ যদি investment towards science and technology research সেইটো এটা বহুত ডাঙৰ নাম্বাৰ about 2.7% of GDP it goes to the development of innovative technologies and science and technology, and 2.7% of GDP is about like $500 billion, and so hey ক্ষেত্ৰত আমি চাইনা আমি দেখিছো চাইনাটো তেওঁলোকে মানে science and technology investment, and that has been huge. আৰু আমি ইকনমিক্সৰ আমি জানো যে without investment we cannot get anything, right? I mean investment is the number one thing for progress or for anything, right? So I mean even China to they even I think exceeded America, and so আজি America to আজি China almost 3% investment like total GDP, and which is outstanding. আৰু সেইকাৰণে আমি কি দেখিছো এতিয়া আমি যদি আমি বিজ্ঞানৰ আমি কিছুমান বস্তু আমি তুলনা কৰো আমি যে জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং বা জিনোম এডিটিং বা ষ্ট্ৰাকচাৰাল বায়োলজি সেইবিলাকত চাইনা ইজ অলৰেডি টেকিং অভাৰ, ঠিক তেনেকে আৰু কিছুমান কোৱান্টাম কম্পিউটিঙত চাইনা ইজ লিডিং ৰাইট নাও. So and এই গোটেই বস্তুবিলাকো কিন্তু হ'বলৈ পাইছে it is through building narrative and proper investment of money for science. In তাৰ তুলনাত আমি ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখিবলৈ যাওঁ মই ইনভেষ্টমেন্টটো মই particular party মই ব্লেম কৰা নাই, I'm just saying it's a general trend that in India it has never exceeded 0.7% of our investment. Our 0.7 okay, so 0.7% is it's of our GDP, and which is very low, and our $70 billion ke amar tatke amar science or amar investment keteo tatke upor jane. So ei gote bostu blak je and etu jodi 50 bochor karone hoi thake, if it goes for like for 50 years the investment is always below 1%, and that really hampers how we can do science and what we can do. So okay, so a problem bilak ase, we have so many dimensions, as I said before, we have so many social problems that leads to the lack of contribution and lack of economic growth and all. So what can we do, right? And bihekke jiblang notun lora sabi how can we actually contribute, how can we participate if the roads are broken, if যদিহে মানে গোটেই সিস্টেম বিলাকত এনেকুৱা প্ৰবলেম আছে, how can you even participate in science, right? So মই এটা কথা প্ৰায় কৈ আহিছো ল'ৰা-ছোৱালী বিশেষকৈ ভিতৰুৱা ল'ৰা-ছোৱালী যিবিলাক ল'ৰা-ছোৱালী আপোনালোকে হয়তো শুনিছে যে মই তিনিচুকীয়া কলেজত পঢ়িছিলো, so তেনেকুৱা ধৰণৰ ল'ৰা-ছোৱালী যিবিলাকে দিল্লীত পঢ়িবলৈ সুবিধা পোৱা নাই বা যিবিলাকে IITত পঢ়িবলৈ সুবিধা পোৱা নাই, so সেই ল'ৰা-ছোৱালী বিলাকে কেনেকে পাৰ্টিচিপেট কৰিব, হয় না? সেই ল'ৰা-ছোৱালী বিলাকে কেনেকে গৈ পেলাই the resource to কেনেকে acquire কৰিব, how will they go to a good place where they can do good science or good and learn the skill. So মই প্ৰায় মানে কৈ আহিছো ল'ৰা-ছোৱালী বিলাক there is one way, despite all this problem there is one way, and সেইটো হ'ল যে it comes from personal motivation and a lot of
if they are not exposed, I mean, we cannot even imagine they will take a path in that direction, right? কিন্তু মই so এইটো কথাই মই কম যে আজি যদি কলেজীয়া ল'ৰা ছোৱালী বা ইউনিভাৰ্চিটি ল'ৰা ছোৱালী যদি পাৰ্টিচিপেট কৰিছে ইয়াত, I just want to tell everybody that it is very important, it খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ হৈ পৰিছে যে আমি বিজ্ঞানত পাৰ্টিচিপেট কৰোঁ, কাৰণ আমি ৰিচেণ্টলি আমি কোভিডৰ টাইমত দেখিলো এইটো কিমান এটা ডাঙৰ ক্ৰাইচিছ হ'ল, এণ্ড আমাৰ ইকনমি, the whole world economy was down, and people are dying. আমি অসমত দেখিলো কেনেকুৱাকে মানুহ মৰিছে, আমি ইণ্ডিয়াত দেখিলো, আমি বেলেগ বেলেগ দেশত দেখিলো. So I think it is very important that we participate in science and at least like help the humanity to progress in some ways. And so সেইটো কৰিবলৈ যাওঁতে যে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক কেনেকে কি কৰিব, so এটা পথ হৈছে যে we have to think step by step. It might take time, কিন্তু we have to think step by step. আমি বেলেগৰ, আমি আমেৰিকান চিটিজেনৰ নিচিনা আমি একেদিনাখনে আমি গৈ পেলাই আমি হাৰ্ভাৰ্ডত বা MIT আমি ৰিচাৰ্চ কৰিবলৈ আমি সুবিধা পোৱাটো অলমষ্ট ইম্পচিবল, ৰাইট? কাৰণ সেইটো আমাৰ, we don't have that privilege, right? কিন্তু but I think there is a way, and that way is that we just go step by step. আমি যদি suppose মই যেনেকে মই তিনিচুকীয়া কলেজত পঢ়িলো, তাৰ পৰা গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটি আহিলো, তাৰপিছত গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিৰ পৰা মই TIFR লৈ গলো, TIFR পৰা মই UMass আহিলো. So সেই তেনেকে যদি step by step যাওঁ, at least at some point we might be delayed by 5 years or so, but at some point we will get access to that resource and knowledge. And সেইটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট কথা, because মই এইটো বাৰে বাৰে কৈ আছো যে getting access to the knowledge and resources is extremely important, because সেই স্কিলটো খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ যে পাছৰ সময়খিনিত আমি কেনেকে আমি কন্ট্ৰিবিউশন কৰিম, আমি কেনেকে কৰিম, so সেই স্কিলটো বহুতেই গুৰুত্বপূৰ্ণ. So সেইকাৰণে মই ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰো, অনুৰোধ কৰো যে তোমালোকে যিবিলাকে বিজ্ঞানৰ কেৰিয়াৰ কথা ভাবিছা, so একেদিনাখনে সব বস্তু পাম বা একেদিনাখনে আমি সেইবিলাক কৰিবলৈ পাম বুলি তোমালোকে ধৰি নলবা. তোমালোকে it will take time, 10 বছৰ লাগিব পাৰে, 15 বছৰ লাগিব পাৰে, but just go step by step. আৰু step by step যেতিয়া build কৰি থাকিবা, you will definitely get access to the knowledge and the resources and the skill. So সেইটো কথা. So আৰু এই কথাটো মই এইটো কাৰণে কৈছো, বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে মই প্ৰায় ইমেইল পাওঁ, বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে মোক সুধে, বিশেষকৈ ভিতৰুৱা, মই I don't doubt about students who go to like best college in Delhi, right? I mean, they are already their skill, and because next day they will go to one of the best institute in India and they will get a couple of papers, and for them it's not a problem, right? I mean, if you go to Harvard and look at all the graduate students, all the PhD students, and look at their profile, you'll see most students have affiliation to some of the top colleges in India, right? But for rest of us, মই যে 65% মানুহৰ কথা আমাৰ ভাৰতত যে যিবিলাক আমাৰ গাঁৱলীয়া অঞ্চলত থাকে বা ভিতৰুৱা অঞ্চলত থাকে, আমি অসমখনৰ আমি ভিতৰুৱা বুলি ধৰিব পাৰো সেই ক্ষেত্ৰত, বা নৰ্থ ইষ্টখনকো আমি ভিতৰুৱা বুলি ধৰিব পাৰো সেই ক্ষেত্ৰত, যে সেই মানুহখিনিয়ে যে আমাৰ এটা যে ধাৰণা আছে যে আমি মেৰিটক্ৰেচি বুলি কওঁ, যে আমি অকল মেৰিট থাকিলেহে he will go to top level, which is not entirely true. The reason why I'm saying which is not entirely true, because that has also, it has some element of privilege and non-privilege, right? So এটা লৰাই, I mean obviously মেৰিটটো লাগিবই, without merit we cannot do anything, কিন্তু সেই মেৰিটটো এক্সপ্লোৰ কৰিব কাৰণে কিন্তু আমাৰ যিখিনি সুবিধা বা যিখিনি আমাৰ যে এটা এক্সপোজাৰ দৰকাৰ হয়, সেইটো আমি আমাৰ ভিতৰুৱা অঞ্চলবিলাকত প্ৰায় নাথাকে, আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ নিচিনা অঞ্চলত. So সেইটো ইম্পৰ্টেণ্ট কথা. So আমি ভিতৰুৱা অঞ্চলবিলাকৰ যি এই যে মই 65% মানুহৰ কথা ক'লো যাৰ ডাইৰেক্ট প্ৰিভিলেজনেছটো নাই, so মই ভাবো সেই ল'ৰা ছোৱালীবিলাকেও তাহাঁতেও participate কৰিব পাৰে, but it's just that you have to put your own effort আৰু এই knowledge gain কৰি step by step তেওঁলোকে এইটো কৰিব পাৰে. আৰু and this is extremely important, because আমি দেখি আহিছো যে আমি যোৱা 100 বছৰত আমি যিবিলাক মই ক'লোৱে, মই বিজ্ঞানৰ বুৰঞ্জী কথা কৈছে যে আমি যোৱা 100 বছৰত যিবিলাক সাইন্টিফিক ইনোভেশন হ'ল, যে সাইন্টিফিক ৰিচাৰ্চ ডিস্কভাৰী হ'ল, সেইবিলাক প্ৰায় কন্ট্ৰিবিউশনবিলাক বাহিৰৰ পৰা মানে পশ্চিমীয়া দেশবিলাকৰ পৰা আহি আছে, আৰু আমি ভাৰতৰ পৰা আমি সেইটো দেখিবলৈ পোৱা নাই. তাৰ এটা জ্বলন্ত উদাহৰণ হৈছে আমি ভাৰতৰ আজি কেইজন নোবেল লৰেট আছে, হয় নাই? আৰু ভাৰতৰ পৰাতো ভাৰততে কাম কৰিতো পোৱা খুবেই কম, আমি CB ৰমনৰ নাম আছে আৰু বাকীবিলাকতো বাহিৰত আহি পেলাই কৰিছে. So I think it is extremely important that we need to build that number at least. আৰু সেই নাম্বাৰটো এটা এৱাৰ্ড, এটা আমেৰিকা বা ইউৰোপত কি হৈছে, there are so many scientists, right? And if there are 10,000 scientists working, 1 or 2 people will get Nobel Prize.
আমাৰ ভাৰতৰ নিচিনা ঠাইত we don't even have 10,000 number আমি অসমৰ ক্ষেত্ৰত চাব গ'লে আজি কিজন মানুহে বিজ্ঞানৰ মানে হেৰি কৰি আছে হয় নাই in a like very top level right so we don't even have number আমি এজন বা দুজন মানুহক লৈ পেলাই আমি হেতু কোনোদিন আশাও কৰিব নোৱাৰো যে আমি কিবা এটা মানে খুব ডাঙৰ কন্ট্ৰিবিউশন হ'ব বা we will at least help our own আমাৰ নিজৰ জাতিটোকে সহায় কৰিব কাৰণে বা হেৰি কৰিব কাৰণে so I think hey number building and that also comes from all these factors that the narrative talking about science and like building your own motivation and trying to go step by step to get access to at least like what is being done at the top level so এই কথাখিনি so এই কথাখিনি মই কম বুলি মই ভাবিছিলো আৰু মই আকৌ কৈছো যে these are all based on my observation and it's not totally based on like some true facts or something but কিছুমান কথা আমি we have to accept আৰু মই আমন্ত্ৰণ কৈছো যে I'm not expert in the sociology of science but still I wanted to talk about this আৰু সেইকাৰণে so I will now open the I'll open it to everybody so we post and we can talk not only about this issue but we can talk about everything like মোৰ নিজৰ বিজ্ঞান বা আমি ৰিসেন্ট কোভিডৰ কথা বা যিকোনো কথা মানে যেনে ধৰণৰ আমি যিকোনো কথা পাতিব পাৰো and I also like that way because otherwise মই যদি কৈ থাকো it's a kind of very monotonous one person trying to like impose something which I don't like much so সবে যদি participate কৰে তেতিয়া মানে মোৰ ভাব কি যে everybody get benefited by this conversation so yeah so মই এতিয়া মই সকলোলে moderatorলে মই I will open it for everybody now thank you Rubul da হেৰি কয় বহুতখিনি কোৱেশ্চনছ আহি আছে আৰু আপোনালে কোৱেশ্চনছ খিনি এতিয়া ৰুট কৰিব তাৰ আগতে মই হিৰণ্য দাক এবাৰ ইনভাইট কৰিম হেৰি কয় আমাৰ নেক্সট সেশনটো বিষয়ে অলপমান যাতে তেওঁ কৈ দিয়ে হেৰি কয় সবে যাতে গম পাই যায় আৰু মাজতে হয় হিৰণ্য দা ধন্যবাদ রুবুল বৰ সুন্দৰ প্ৰেজেন্টেশন তোমাৰ বিজ্ঞানৰ ক্ৰমবিকাশ আৰু বিজ্ঞান এই সিস্টেমটো এই সম্পৰ্কে তুমি কিছুমান অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় দাঙি ধৰিছা আৰু বিশেষকৈ অসম আৰু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে এই বিজ্ঞানৰ যেটো সিস্টেম এই সিস্টেমটোত অংশগ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে কি কৰিলে ভাল বা কিয় আমি আগবাঢ়িব পৰা নাই সেই বিষয়ে কিছুমান অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰসংগ দাঙি ধৰিছা আশা কৰো আমাৰ দৰ্শকসকলে এতিয়া যেটো আমাৰ আলাপ অনুষ্ঠান আছে সেই অনুষ্ঠানত কিছুমান প্ৰশ্নৰ অৱতাৰণা কৰিব বা এটা সংলাপ বা কথোপকথন লিপ্ত হ'ব তাৰ আগতে তোমাক অশেষ ধন্যবাদ তাৰ আগতে আমি এই আমাৰ 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা এটা ঘোষণা কৰিব কৈছো যে আমাৰ যেটো পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠান এই পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানটো হ'ব সেপ্টেম্বৰৰ 5 তাৰিখে সেই দিনাখন দেওবাৰ একে সময়তে হ'ব সন্ধিয়া 7:30 বজাত ভাৰতীয় সময় মতে আৰু এই অনুষ্ঠানটোত মই ইকোনমিক্সৰ এটা আপেক্ষিকভাৱে নতুন ব্ৰাঞ্চ এটা নতুন ভাগ হেতু হৈছে বিহেভিয়াৰেল ইকোনমিক্স আৰু আমাৰ নিচিনা ভাৰতবৰ্ষৰ নিচিনা উন্নয়নশীল দেশত বিহেভিয়াৰেল ইকোনমিক্সৰ যথেষ্ট প্ৰাসংগিকতা আছে আমি যদি অলপতে ইকোনমিক্সত নোবেল বঁটা পোৱা অভিজিত বেনাৰ্জী এষ্টাৰ ডাফ্লো তেখেতসকলৰ বা মাইকেল ক্ৰেমাৰ তেখেতসকলৰ যিবিলাক গৱেষণা বিলাক চাও তেখেতসকলে এই বিহেভিয়াৰেল ইকোনমিক্সৰ বহু বিলাক ধাৰণা তত্ত্ব সেইবিলাক তেওঁলোকৰ গৱেষণাৰ কামত ব্যৱহাৰ কৰে গতিকে মই ভাবো যে উন্নয়নশীল দেশৰ অৰ্থনৈতিক সমস্যাবিলাক বিশ্লেষণ কৰিবৰ কাৰণে বিহেভিয়াৰেল ইকোনমিক্সৰ প্ৰাসংগিকতা আছে আৰু হে আমি পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানটোত বিহেভিয়াৰেল ইকোনমিক্সৰ কিছু কথা প্ৰাৰম্ভিক কথা কিছুমান আমি আলোচনা কৰিম আৰু যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী এই অনুষ্ঠানত উপস্থিত আছে তেওঁলোকক মই এই ঘোষণাটো কৰিব কৈছো যে আমি 2 সপ্তাহ পিছত মানে 5 সেপ্টেম্বৰ এই একে সময়তে আমি বিহেভিয়াৰেল ইকোনমিক্সৰ কথা পাতিম
ধন্যবাদ ৰুবুল আকৌ আৰু এই অনুষ্ঠানটো যিসকলে অংশগ্ৰহণ কৰিছে তেওঁলোকলৈকো অশেষ ধন্যবাদ আৰু আমি এতিয়া প্ৰশ্ন উত্তৰ শিতানটোলৈ আগবাঢ়িছো Hello, sir. Thank you, Rubul Da, for your wonderful lecture and telling us about the history of science. Rubul Da, শুনিছেনে? মোৰ আৱাজ আহিছে আপুনি you are muted. শুনি আছো হা মই নীল কমল আৰু এই 15 মিনিট শিক্ষাৰ এজন সদস্য আপুনি ভালে thank you everyone and আপুনি ইমান ভালকে সায়েন্সৰ এই বিষয়ে কৈছে আমি আশা কৰিছো ষ্টুডেন্ট সকলো যাতে উপকৃত হৈছে আজি টকটোৰ পৰা আৰু সকলোৱে ওয়েট কৰি আছে অপেক্ষা কৰি আছে আপোনাৰ লগত ইন্টাৰেক্ট কৰিবলৈ Hello, sir. সুধিবলৈ এটা প্ৰশ্ন kindly mute এটা প্ৰশ্ন আহিছে এটো ফেসবুকৰ পৰা তন্ময় গগৈ খুদিছে তনয়া গগৈ sir can you please tell us about self learning and memory exercise it's an interesting question self learning self learning I can say but I know nothing about memory exercise self learning is been part of my journey as well মই কৈছে মই তিনচুকীয়া কলেজত পঢ়িছিলো তাৰ আগতে মই চেনাইমত পঢ়িছিলো গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিত পঢ়িছিলো so my entire life is based on self learning for everything and even বিজ্ঞানতো বিজ্ঞানে and মই গম পাইছে মই লিখা মেলাৰ লগতো জড়িত আৰু মই তাৰ কাৰণে মই যথেষ্ট পঢ়িব লগা হয় বিশেষকৈ সাহিত্যৰ ক্ষেত্ৰত আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় সাহিত্যৰ ক্ষেত্ৰত মানে কি ইন্টাৰনেশ্যনেল world literature ক্ষেত্ৰত so হেবিলাকটো self learning through দি আহিব and ultimately কি আমি কিবা এটা কৰিবলৈ হলে আমাৰ সব কথা কোনে শিকাই দিব আমিতো নিজে শিকিব লাগিব self learning is extremely important আৰু তোমালোকে যিবিলাক মানুহে মানে এক্সট্ৰাৰ্নি কাম কৰে হেবিলাক তোমালোকে চাব পাৰা and most of the people learn by themselves I mean Arwin Schrödinger কথা জানা তোমালোকে যে Schrödinger equation Schrödinger wrote a book it's called what is life and what is life is basically it's a book about fundamental biology এইখন কিতাপ যদি যিবিলাকে পঢ়ে গম পাব যে Schrödinger despite being a physicist and physicist of of the highest rank and তেখেতে মাইটোসিস মিওসিস আৰু এইবিলাক ক্ৰোমোজোমাল স্ট্ৰাকচাৰ এইবিলাক কথা তেতিয়াই 1940s তে লিখিছিল যে টেক্সট বুকে নাছিল so that comes from pure self learning and at every step I think self learning is so important আমি প্ৰত্যেক ফিল্ডত আমি দেখো সিমন ডি ববুৱাকৰ সেকেন্ড সেকশন আমি পঢ়িলা আমি প্ৰথম I think first or second chapter it's pure embryology it's about developmental biology and Simone de Beauvoir she was a philosopher and novelist and where did that come from where did the knowledge of embryology come from I mean it definitely it came from self learning right so self learning is very important in every step thank you Tonoya hoyto tomar question tor answer hoise Nobonita dekai koise thank you very much for your wonderful informative and motivational deliberation which will definitely help the students thank you Nobonita for your kind comment and compliment for us Drubojyoti Setia eta interesting proshno khudise Drubojyoti tumi yat asane can you speak can you say by yourself can you unmute and say Yes, sir. I am being here. Okay. Can you, tomar genetic engineering or proshno to khudibane nije, please? Yes, sir. I want to know. Sir, Rubul, sir. Hello. মই শুনি আছো কোৱা We can hear you. কোৱা আৰু তোমালোকক মই এটা কথা কৈ থৈ দিও তোমালোকে অসমীয়াটো সুধা যেনেকে কমফৰ্টেবল ফিল কৰা তেনেকে সুধিবা তেনেকে সুধা yes ঠিক আছে স্যার ধন্যবাদ স্যার মই মানে এজন সাধাৰণ হিচাপে বিষয় হিচাপে মই দিব বিচাৰিছো এতিয়া বৰ্তমান যেটো আপোনাৰ পেন্ডেমিক সিচুৱেচন চলি আছে এই সিচুৱেচনত বৰ্তমান যেটো জেনেটিক এটা বিষয়ৰ এই বিষয়ে কেনেদৰে তাত অৰিহণা যোগাইছে যাতে আমাৰ গোটেই সিচুৱেচনটো এটা নৰ্মাল পৰ্যায়লৈ ঘূৰি আহিব পাৰে তাৰ কাৰণে মই জাস্ট আপোনাৰ পৰা মানে তথ্যটো বা খবৰটো বিচাৰিছো যেটো আপুনি এখন যথেষ্ট ডেভেলপ কাৰণ
স্পিৰিট আছে গতিকে মই মানে এইটো মিছ কৰিব বিচৰা নাই যাতে আপোনাৰ পৰা কথাটো বিশেষভাৱে জানিব বিচাৰিছোঁ So, Guti, I mean, COVID situation to both in terms of understanding COVID and vaccine development or kothatu. So that both long history involved with, and there are hundreds of thousands of people who participated in the process. So that Guti history coverage about time like maybe another 40 minutes. Kintu briefly more the Guti a situation to there is a sorry more বিজ্ঞানৰ কথাবিলাক মই সদায় ইংৰাজীত কথা বা ভাবি থকাৰ কাৰণে মই ইংৰাজী ওলাই কিন্তু কোনোবাই যদি ইংৰাজী বুজিবলৈ অসুবিধা হয় মই অসমীয়া ক'বলৈ চেষ্টা কৰিম so যে বহুত কন্ট্ৰিবিউশন মানে বেলেগ বেলেগ হেৰিৰ পৰা কন্ট্ৰিবিউশন আহিছে ফান্ডামেন্টাল আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং যোৱা 40 বছৰ জ্ঞানে আচলতে it all converge into one thing and মানে বহুত মই ক'বলৈ গ'লে I can কেইটামান উনুকিয়াই দিব পাৰোঁ so এটা for example যে আমি এইবাৰ কোভিড ভ্যাকচিনত আমি এটা বস্তু দেখিলো যে mRNA বেস এটা ভ্যাকচিন আহিছে এই যিটো আগতে কেতিয়া হোৱা নাছিল mRNA বেস একো মেডিসিন আগত নাছিল mRNA বেস মেডিসিন বিলাক হৈছে যে আমি যেটো mRNA মেসেঞ্জাৰ RNA বুলি কওঁ হিটো লৈ প্লাই যাৰ পৰা মানে প্ৰটিন সিনথেসিস হয় হিটো আমি বডিলে হেৰি কৰি প্লাই আমি হিটো as a we use as a disease হিটো আগতে কেতিয়া হোৱা নাছিল so এইবাৰ প্ৰথম and আৰু mRNA বেস যেটো মেডিসিন হেটো অকল যে এনেকুৱা ভ্যাকচিনে মানে বনাব পায় এনেকুৱা নহয় it could be for other genetic diseases as well so the mRNA based যেটো মেডিসিন এইটো মকলো this is the first time it came at the right moment কিন্তু ইয়াৰ এটা হিষ্ট্ৰি আছে and এই হিষ্ট্ৰিটো actually extremely exciting and motivational I think I would like to tell that story right now so এজনী এগৰাকী গৱেষক আছিল তেখেতৰ নাম কেটলিন কাৰিকো কেটলিন কাৰিকো আহিছিল হাংগেৰীৰ পৰা তেখেত হাংগেৰিয়ান and in 80s in I think mid 80s she moved to United States so Kariko আহিছিল Pennsylvania University of Pennsylvania as a postdoctoral researcher so then Kariko she was extremely interested in science and came from Hungary who could not speak English there is always a problem in this country for people who do not speak English well so she stayed as a postdoc and she wanted to develop mRNA as a medicine and she was very adamant about that she was very like I want to do this but hetu samoyat মানে খুব হেৰি there is no mRNA based vaccine there is no mRNA based medicine and everybody was skeptical about it কোনে মানে বিশ্বাস কৰা নাছিল যে এটো হ'ব পাৰিব so Kathleen Kariko she struggled from the very beginning Kathleen Kariko এটা সময়ত research assistant professor that joined Koile at University of Pennsylvania and she was like repeatedly denied by everybody because people are skeptical about it so after a couple of years she lost her job because people are not appreciating the fact that you can use mRNA for medicine so that was but she was still very adamant she really wanted to do and she also had family by the time there so but despite that so but after she lost her job because people did not believe in her so what she did was then prior mid 90s or Drew Wiseman বুলি এজন professor হাৰ্ভাৰ্ডৰ move হৈ তাত জয়েন কৰিছিল নতুনকে professor হিচাপে জয়েন কৰিছিল so Drew Wiseman HIV against মানে ভ্যাকচিন ডেভেলপ কৰিব কৰিছিল আৰু ক্যাটলিনে যেতিয়া Drew Wiseman লগ কৰিলে so she is interested in developing mRNA based vaccine she talked to Drew and Drew was a new professor and he said okay you can work with me as a research assistant remember research assistant so previously she was a research assistant professor went down in her demoted her as a research assistant and research assistants are the lowest paid people in a research laboratory but she agreed she said okay I'll do and then she worked as a research assistant for almost a decade just to work on that just to like make sure that she is interested and she really is motivated to develop mRNA based medicine and so in the process ki hol and she again as I said she was the lowest paid among all the people around her but she persisted and so she invented actually she discovered many
problems associated with mRNA-based medicine. So, eta problem asil ki mRNA je ami body le inject korile, it gets rejected by our immune system because amar eta defense system thake noy jano, and it fights anything that comes from foreign. And so when mRNA was injected, and it was not accepted by our immune system. So the mRNA was rejected, and then she invented a new way of modifying the RNA molecule, mRNA molecule, so that our body now accept it. Like it does not, at least it does not reject it. And so Kathleen Carrico, with Drew Weissman, she published at least 4 to 5 papers during 2005 and 2006. And then she, I think around 2007 or 2010, she retired. And she retired after he process to discover parts. And when she retired, she was 58 years old. She sacrificed her entire life and nobody accepted her. She was the lowest paid person in the whole department, maybe. And then she moved on to another company, which was now trying to use that technology to develop a medicine. And so BioNanotech, Germany, Notun company got on, so Talo Gusigo, retirement. And this is such a sad story, you know, like a person sacrificed entire life for, she wanted to do something. And today we know that we have these vaccines, like both the Pfizer vaccine and Moderna vaccine actually comes from her invention. I mean, this is such an inspiring story for all of us. Because our system we have to be at top position, we have to be the professor, department chair, or something in order to contribute to something, right? And we often don't think about actually, you know, these people like Kathleen Carrico, she was like driven by science, not driven by some kind of, you know, position and money and all these things. And that really helped the whole, you know, let me tell you, if I were like, you know, one of the nominated for Nobel Prize, I will nominate her. It's that kind of person she is. I think she totally deserved to get this prize. And so both Drew Weissman and Kathleen Carrico has been like, you know, their work has been one of the fundamental to contribute to this vaccine development. And so again, there are so many people. I myself work for vaccine development a little bit. And so there are so many other people. I just want to give some credit to some other few people as well. Again, influx of genetic engineering a lot. So when in 2005, when Kathleen Carrico published her work showing that you can change the mRNA so that now your body can accept it, it doesn't reject. So there's a very, you know, like there's a person, his name is, I mean, he still exists. His name is Derek Rossi. Derek Rossi was at Stanford, and he was a postdoctoral researcher at Stanford. And he was doing stem cell research. And our hetu homat mane stem cell ma 2010 kotha koisu. 2010 mane stem cell 2007 amar prothom jitia senior Yamanaka the induced pluripotent stem cell aviskar bisot. Hetu homat mane stem cell was like, you know, like it's everybody talks about it. It's like huge thing going on. And so Derek Rossi, he was also a stem cell biologist. He was a postdoc at Stanford. And then he actually moved to Harvard as a new PI in 2008. And Derek actually noticed Kathleen's work. And by the way, nobody noticed Kathleen's work. I mean, her work was like going to obscurity, basically. Nobody noticed. But Drew noticed that work. And Drew was instantly inspired by that work. And Drew was like, so Drew joined Harvard Medical School here. So Drew, prothom project, when he joined Harvard as a PI, the prothom project to Asil, he wanted to use that modified RNA to actually do something in stem cell. And so Drew, after he set up his lab, he worked at Harvard, and then quickly within 3 years, so he used modified RNA to differentiate some of the normal cell to stem cells. And they published in 2010 in a paper, Cell Stem Cell. It is a very reputable journal. And interestingly, Hacon paper actually, there are like 3 or 4 PI. There was George Daly. George Daly is the current dean of Harvard Medical, who I work with. You know, George Daly is one of my co-workers. I mean, you know, I work with him as well. And then there is Thorsten. Thorsten is also like, you know, I just had a chat with him a couple of days ago. So Thorsten was also there, and so, you know, all these people are very happy. They develop a technology. And so Derek Rossi, he actually wanted to now take that technology and bring to people so that he can use for developing a medicine. So
Derek Rossi, he said, okay, I'm going to form a company. He approached George Daly and Thorsten, and George and Thorsten both rejected that idea for some another very interesting story. I'm not going to tell today because it's just taking so long to explain everything. But you know, if somebody is interested, I can tell that story. But anyway, so because George and Thorsten did not want to form the company, and Rosie, he went ahead and he talked to two other people, big people at MIT Harvard, and one person was Bob Langer, who many of you might know him. He's one of the pioneering, basically, you know, like delivery medicine, like, you know, bio-nanotechnology person. So he approached Bob Langer, and then another person, his name is, what is his name? Anyway, so it's another famous person who works in same, you know, same building that I work. Tim Springer. So Tim Springer is like, Tim Springer is the person who developed antibodies. Antibodies are, so monoclonal antibodies are major kind of medicine today, and there are at least 100 different medicines that are monoclonal antibody. And Tim Springer was a postdoc at Cambridge or Oxford when his PI discovered the antibodies, and who obviously got a Nobel Prize later. And Tim Springer had a patent, and Tim Springer actually became you know, one of the richest person in science. And Tim Springer is like J.K. Rowling in literature. J.K. Rowling, ami Harry Potter, ami sobi jano. J.K. Rowling a kitab besi billionaire, and Tim Springer also, he became billionaire after all this, you know, like antibody. But anyway, so Tim Springer and Bob Langer and Derek Rossi, they formed a new company, and that company they named Moderna. Moderna because modified RNA. And that Moderna, today we hear Moderna word all the time, right? Moderna vaccine. And so that comes from that, you know, Derek Rossi's work and these people's work. This is, you know, this is 10 years of hard work, and it just came at the right moment. And, you know, there is COVID, and, you know, people are all working hard. And so these are some, and there are other works, obviously. Sarah Gilbert at Oxford, she has been working on DNA-based, like, you know, adenovirus-based you know, delivery. Again, adenovirus-based. So adenovirus-based delivery is what? So you basically take a virus, put a DNA inside the virus, and then put into a person, and then that DNA will be put into the person's cells. That will make a protein. For this case, spike protein of virus, for example. And so that virus-based delivery, again, it has, like, you know, 40 years of history. You know, first of some of the people who worked on this virus-based delivery were like Mulligan or David Williams. I'm very fortunate because David Williams is, like, you know, right one floor ahead above my laboratory. So I got to meet all these people, and all these people contributed to the whole field. And so finally coming to some other people, and I think whose work is going to be extremely important for fighting this coronavirus in next, not only coronavirus, for any you know, any virus and all. And because now we know that coronavirus is constantly mutating, right? We have new Delta variants, right? And so these variants are, you know, lethal, more deadly. And so the only one way to counter all these different variants of you know, viruses, by protecting, like developing a vaccine which is against all these different species, right? Different mutations, right? So আমি শুনিবলৈ পাইছো already যে আমি vaccinated মানুহবিলাকো আমি already we are getting COVID, right? And that's because the virus is mutating constantly, and then it infects people, right? And the only way, I mean, that's, again, it's like not only way, but it's at least a better way to protect from all these different mutation species is by developing a vaccine which will protect against many of these species. We call it universal vaccine. Universal vaccine means a vaccine which protects us from different species. And building a universal vaccine is extremely difficult, again. And there are some people who are working very hard right now. And that, again, that comes to, you know, I worked at the University of Washington with David Baker, and, you know, David Baker, Neil King, and David Piesler at the University of Washington. They have been developing a quadrivalent universal vaccine. And that is right now going on in clinical trials. And I'm very hopeful that one day that will come in. And even there, you know, like I was there for the whole COVID time working on all these problems. And some of the people, like there's one person, and her name is, what's her name? Lexi Walsh, Alexander Walsh. She's, you know, younger than me and very young, maybe like 30 years old. She, I mean, you know, she's like phenomenal. And she's just like, within the whole COVID time, she published at least 5 like Science Nature cell paper and describing all these methods of, you know,
developing a multivalent vaccine against coronavirus. And this is like, I feel so grateful for all these people who stood up, who have been working for years and years and stood up at the right moment. And here we are. We have a vaccine and we are protecting. We're saving millions of people. And imagine without a vaccine, what would have been the world, right? I mean, it would have been like totally. It's like the whole economy would have shut down, right? And one thing this is a little bit complaint from me. One thing again, I sometimes I don't feel happy about. One thing is that despite all these people who came out work, we hardly know about them. And we do not even talk about them. And but our popular narrative is always like, we talk about things that make us feel proud or something like that. But we don't talk about these real people who actually saved the world, who saved like trillions of dollars, which is kind of sometimes, it makes me sad. I'm a scientist, maybe I'm a little bit biased, but I definitely feel a little bit sad about that. Yeah, so it's so many people. I just named few people who contributed to the whole COVID fighting. Yeah, thank you. Thank you for asking that. Thank you, Rubulda, for such an interesting thing. Everyone is inspired by all the stories that we have heard. আৰু আমাৰ জানি ভাল লাগিছে যে modern modified RNA হয়তো কোনো নাজানিছিলে আপুনি কোৱাৰ আগতে. Thank you very much for enlightening us, all of us, students and teachers here. So Ananya Datta কৰিব বিচাৰিছে. My name is Ananya Datta. I have a general query for Rubul Mout sir. When can I ask him? I'm connecting from Zoom. Ananya, tomar proshno to khudiba na tumi nije, please. Yes, sir. So can you hear me? Yes. Hello. Yes. Yeah. Okay. Hello, sir. Rubul, sir. I have not yet read your book, but I've heard about it from my mother, and it's such a pleasure to see you. Had it not been this time of COVID, ironically, I would have never got this chance to meet you like this. I have a Hi, Ananya. I can't hear you anymore. Is that? You got muted. Yeah, you got muted. Yeah. Hello, sir. Can you hear me now? Yeah, now I can hear. Yeah, so go ahead. Yeah. Okay. So my question is, how was it difficult for you to accustom yourself to get used to the foreign environment in America after going out of Assam? There is always positive and negative, right? I mean, I assume you live in America, maybe, from your voice. No, sir, I'm in Assam. Oh, I see. Okay. Sorry for that. Anyway, so it just the America is like, it's always this cultural thing, and then the identity, and I'm also a writer, right? So you might, I'm sensitive for certain things, and it always, obviously, there are plus and minus, and there's all this like cultural thing, and then identity, and the feeling of your own people, right? And you always feel guilty when you are away and not being able to contribute too much to your own society, right? And so there are a lot of these things keep bombarding your head, and but again, at the end, you can do only so little, right? I mean, you cannot do everything. In I have been like, I always tell myself that, I want to be a scientist, and, I want to die as a scientist. And when I say that, when I tell that to myself, and for me, the best thing is to like focus on my science and don't think too many problems, right? And because of that, I've been able to like cope with a lot of this cultural and all this, identity and all those things, because I always tell myself that, forget about those things, just focus on your science and do whatever as a human, whatever you can do, like, not much. And so it's again, then you see new things, you see like, see things that is done differently, you learn, and always like when you travel, you always learn, right? And yeah, I think it's enjoyable at some point. And and I'm also one of the very fortunate in the sense that I have got the access to like skills and knowledge, right? I mean, a lot of people do not even get again, I mean, that can be seen from different perspective. I'm not trying to say that as a universal truth or anything. It's just for me, I feel a little bit fortunate because I have the access to at least some of the knowledge and some of the skills that I can use for contributing to the society, right? So yeah, I'm happy in that sense, despite the fact that you always obviously estrangement and feel that you are slightly alienated from your own people. So yeah.
Thank you, Rubulda, and thank you, Ananya, for that wonderful question. Vipul Kumar Dasai eta comment dise, it was a good initiative by 15-minute Hikka. Thank you. It will revolutionize Assamese society, especially young students. Thank you, and for Rubulda also for making this session very successful. Rubulda, eta bahut common question ahise, bahute proshno to khudise, gotike it's I'm just taking the name of Satyajit Bora, who is asking that apunar jonkhon famous kitab যোনখনৰ মোৰো এটা সপোন আছে সেই কিতাপখন লিখাৰ অনুপ্ৰেৰণাটো আৰু ধাৰণাটো আপোনাৰ মনলৈ কেনেকৈ আহিছিল এই প্ৰশ্নটো বহুতে খুদিছে it will be answer to many questions. Thank you. Yeah, I get that question every day, obviously. So you know, I keep telling people that yes, I do science, but inside of me, I also grew up wanting to be a storyteller. I always wanted to be a storyteller, frankly speaking. It doesn't matter in what format, in a story format, it's a fiction or non-fiction, doesn't matter. I always grew up wanting to be a story. And that's the reason, আজি তোমালোকে হয়তো মিস কৰিলা নাজানো মৌসুমী কণ্ডলী বাইদেউ আছে উপস্থিত ইয়াত মৌসুমী কণ্ডলী বাইদেউৰ মই গল্প এটা সময়ত খুব পঢ়িছিলো and I was hugely inspired by her stories. And so I have been wanting to be a writer for a long time. So obviously that's not very easy. So তেনেকে মই সেইকাৰণে মই লিখা মেলা কৰিছিলো মই গল্প লিখিছিলো এটা সময়ত কবিতা শব্দ কিবা কিবি তেনেকে অসমীয়াত লিখিছিলো তো গল্প মই তেনেকে লিখিলে গল্পবিলাক আজিকালি মই I don't think those are good quality stories, but at least I learned this to some extent. I learned this the speaking of narrative, right? Telling a narrative to people in a way that it attracts people, or it in a way so that people are not bored. So tenekwa হেৰিয়ৰ কাৰণে so I used to write stories, and আৰু হেতু কাৰণে মই এখন দুকৰাত সংহত শ্ৰৱণ বুলি মই এখন গল্প কিতাপ ওলাইছিল so hey মানে narrative কোৱাৰ হেতু মই I have been always trying to do that. তাৰপিছত মই এই দুকৰাত সংহত শ্ৰৱণ ওলোৱাৰ পাছত মই হেৰি কৰিছিলো তাৰপিছত কি হ'ল সেইখন 2015 চনৰ কথা তেতিয়া মই বিয়া হৈছিল তাৰ পিছত 2016 চনত মোৰ দেউতা ঢুকাইছিল আৰু কিতাপখন যিবিলাকে পঢ়িছে নিশ্চয় গম পাইছে দেউতা কেনেকৈ ঢুকাইছিল so 2016 চনৰ মই মাৰ্চত মই ঘৰলৈ গৈছিলো আৰু ঘৰলৈ যাওঁতে it is a very emotional experience. I wish I can explain, but there are a lot of sensitive things. It cannot be explained. So 2016 চনত মই দেউতা ঢুকুৱাৰ পাছত মই মাৰ্চৰ 30 তাৰিখে মই ইয়ালৈ উভতি আহিলো চাকো that time I also had this thought in my mind. I mean, writing at ki hoy storytelling at many times we want to work on fundamental things like we want to bring new like innovative writing and all. Many times we don't use this capacity of writing to change our society, right? Many times I mean মানে লিখাটো আমি মানে impactful লিখা আমি বহু সময়ত আমি as a writer we kind of omit that thing. We don't consider that seriously. So moi jehetu I was a storyteller in some not successful but whatever way, but I thought now that I learned that storytelling a little bit, maybe I can use that skill, and that is a skill. Let me tell you, that is a skill. Just like in science you have a skill, writing is a skill. And so I thought I can use that skill to make some impact maybe. And the impact is that I myself have gone through kind of মোৰ নিজৰ তোমালোকে পঢ়িছাই সবে যে নিজৰ মোৰ যাত্ৰাটো so মই ভাবিলো কি it can impact people at least, if not to everybody. I mean, not everybody need this story. I mean, I agree with that, but some people may need this story, right? And then so I thought I need to write this story, and it was like very ekdom bhitor pa ahar ekdom, it's like emotional, and I was like possessed basically. I mean, je komi bhute pale je manu possession hote, it's like I write when I am possessed. I was possessed by my story at the time because I came back from home right after my father's death, and I was totally into it, and I could not, in those days I could not do anything else other than writing this story, writing that book. So this taike mo bodi aiso this march je ma 8 April ba ma kirapon likhibole bohiso, and then after মই লিখিলো তাৰপিছত within 2 months of the total time spent 2 months, but like actual হেতু মই আৰু মই বেলেগ কিবা কিবি কামো কৰি আছিলো মই হাৰ্ভাৰ্ডত আছিল দুটা টক সো হিবলা কাৰণে মই প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লগা আছিল, but মানে within 20 দিন মানৰ লিখা actual writing, I think it went like about 20 days, and it was because so spontaneous. It was so like as I said, I was possessed by the story, and it was spontaneous, so it just came out without any
artificial guile or whatever. It just came out spontaneously. And I think that is important sometimes in writing. When you want to write something, you want to be very spontaneous. You want that to come out from your heart, not just by too much of manipulation and things like that. So yeah, that is that. And that was a big player. That was I gave it to publisher and they published, and yeah, that is all. So, and by the way, I just want to say that I'm still I still storyteller. I still write. So অসমীয়াত মই লিখা নাই তাৰপিছত প্ৰায় 4 বছৰ কিন্তু মই এইখন মোৰ এটা সপোন আছে এইখন মই ইংৰাজীত লিখিলো এনে ইংৰাজীত লিখোতে আকৌ তাৰ ডিকচনটো চেঞ্জ হৈছে সো তাৰ কাৰণে বহুত কৰিবলগীয়া হৈছে বাৰু এনেকুৱা নহয় যে একদম মই পটকে লিখিম সো থ্যাংক ইউ আপোনাৰ সাকসেস ষ্টৰীটো শুনি আৰু আমি জানিবলৈ পাই কি হৈছে যে ডক্টৰ মৌচুমী কণ্ডলীক ষ্টৰী পঢ়ি আপুনি অনুপ্ৰাণিত হৈছিল আৰু আমি আশা কৰিছো যে আপুনি অসমীয়াত আৰু লিখক যাতে ষ্টুডেন্ট কমিউনিটিও অসমৰ ষ্টুডেন্ট কমিউনিটিও এনকাৰেজ হওক আৰু আমি জনাই সুখী হৈছো যে ডক্টৰ মৌচুমী কণ্ডলীও আমাৰ সেশনত আহিব ইন আপকামিং সেশনস সকলোৱে আমাৰ ক্যালেন্ডাৰ ভিজিট কৰিব পাৰে ৰবুল দা নেক্সট প্ৰশ্নটো আহিছে actually ষ্টেটটো বহুত আহিছে কিন্তু কেইজন মানে ৰেইজ হ্যান্ড কৰিছে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো ৰক্তিম বৰাক তেওঁ প্ৰশ্নটো সুধিবৰ কাৰণে তেওঁ বহুত দেৰিৰ পৰা ৰেইজ হ্যান্ড কৰি আছে ৰক্তিম বৰা প্লিজ can you ask your question if not ৰক্তিম বৰা available বিষ্ণুৰত বৰাই ৰেইজ হ্যান্ড কৰিছে বিষ্ণুৰত বৰা প্ৰশ্নটো সোধা তোমাৰ unmute kori proshno to khudha because I don't have the question in the chat box Bishnurot Bora Yes sir I am here yes please ask your question Thank you everyone hello sir I am a big fan of you sir I have two questions sir etia amar apuni nihejo ullekh korise je bharat ba অসমৰ মানুহখিনি যে student khini বৰ্তমানো এই genetic engineering বা সায়েন্সৰ ফিল্ডখনত কিছু পৰিমাণে হলে পিছ পৰি আছে স্যাৰ মই জানিব বিচাৰিছো যে এই ক্ষেত্ৰত মানে অসমত বা ভাৰতত এইচএস বা এইচএসএলসি লেভেলত বা কোৰ্সত এই বিষয়ে এড কৰিব পৰা যায় নেকি মানে আজিকালি মানে কি নাই হেবিলাক তো syllabus I don't know the process of making a syllabus or making a content for study US ত হেতু এটা অলপ liberal in the sense that the school ot eneka kono syllabus mane belege banai ni die teacher e banai aru and that is the advantage at some point because teacher banale bikheke teacher jodi khub up to date and most of the people are updated so ekane jikunu material include korba kintu amar Indian education system ot hetu dekha na jay ajikali hoise je for example moi as far as I know bahute muk koy je mu kitapkhonu school ot mane it's not from the board but from their own initiative they put this book into school syllabus or whatever so teneke bahut ajikali heri hoise je thik teneke je ebilak genetic engineering or bikhoy bilak ba CRISPR gene editing ebilak bikhoy bilak lahe lahe ebilak ahibo syllabus but because amar jehetu syllabus bilak eta mane eta system or majot humai thake so he karone you change hote time lage karon it's about many people right and some people are absolutely not motivated for doing anything right and so but I think at a positive kotha hol ki je aji jitu shiksha system ajikali internet jug arambho hoar pora so in all these course materials are actually available online and at some point actually it more at a thought je moi actually next week in Bihospetra moi eta so I'm teaching at IIT Guwahati in the Department of Biotechnology in a course which is like genetic engineering and all it's virtual teaching I'll teach from here and so when I was preparing for that class I thought like what is the point of teaching me in that class because the online YouTube has better material than what I can speak about so the reason I'm saying I mean obviously I'm teaching and I'm very happy about that but the reason I'm saying is that there's incredible amount of information available in YouTube or different like online platforms these days and which is I think it is all it can do only good obviously but I think the students they need to like constantly keep motivating themselves and I tell this to everybody and our career anything we do it is about investment right it's economics or not das you'll know it better but in economics we talk about investment right and when you like
আমি যদি 1 লাখ টকা ইনভেস্ট কৰো আমি we can get only 5 lakhs, right? We cannot like expect to get 1 crore, right? So the investment, and so same thing happens in our life, right? For everything you have to invest, and that investment is like not only money investment but also like spending time and being obsessed about certain things. Nobody tells you to write a story, right? And that so like, or any creative work, that comes only from your own investment. You have to first learn. You have to give years and years of time to learn things, right? And I think the students need to realize that to do anything you have to invest yourself, and the only way to invest is to like learn and get obsessed about knowing things. And it is genetic engineering কথা গম পাইছা তোমালোকে অফ এতিয়া তোমালোকে কোভিডৰ সময়ত দেখিলা তোমালোকে যেতিয়া সময় ফ্ৰী টাইম পোৱা তোমালোকে আজিকালি স্মাৰ্টফোন সবৰ হাতত থাকে, just google and try to learn what is going on. Maybe initially it would be difficult to understand things, but then more you read, like হেতু তো সবৰ ক্ষেত্ৰতে হয় না। আমি মই নিজে আমি ইমান ভিতৰৰ পৰা ওলাই আহিছো, আমি কোনদিনা ইংৰাজী শিকি আহিছিলো বা আমি ইংৰাজীত লিখাৰ দূৰৰ কথা, আমি ইংৰাজীত কথাই ক'ব নোৱাৰিছিলো আমি মাষ্টাৰ ডিগ্ৰী পঢ়ালৈকে, হয় নাই? So তাৰপিছত এতিয়া ধৰা মই তোমালোকক কৈছো যে now I'm trying to write in English literature, and that only comes from investment, right? I mean, you have to invest yourself for years and years, reading materials and trying to find out what is best, right? So I think jone attend korisa, try to think about this. It's an investment process and you have to learn things, and whenever you get free time, just try to learn something from internet, read things. So thank you. Sir, I have another question. Yeah, please sir, এটা personal এটা আপোনাৰ experience জানিব খুজিছো। যেতিয়া আপুনি অসমৰ পৰা US লৈ গৈছিলে, মানে এখন foreign country, developed country যেতিয়া গৈছিলে, sir সাগে আপুনি কিছুমান problem face কৰিছিলে হেতু সময়ত situation টোৰ লগত আপুনি suitable হ'বলে, sir যদি কৰিছিলে সেই situation বোৰ পৰা কেনেকৈ আপুনি overcome কৰিছিলে? More after coming here, I think my greatest would do eta main problem science tenike mane ki you have to be motivated every day, right? And there is like bahira ba ami dekho manuhor eta career ta dekho ami bhabu wow iman hundor iman dhuniya ke goi ase kiba, but bahut struggle thake enikwa nohoy je ami kiman rati ami kandibologia hoy, the outside people don't know, even family people don't know, right? But that's the truth, right? The truth is that we struggle every day, right? Everybody struggles. I have seen people like big people who struggle during this COVID time. So hetu ase se মোৰ ক্ষেত্ৰত বিজ্ঞানৰ ক্ষেত্ৰত সদায় I'm motivated and I'm excited. That helps. And then বাকি ক্ষেত্ৰত মোৰ ইংৰাজী হেৰি ক্ষেত্ৰত মোৰ লিখা মেলা I had to struggle a lot because I wanted to be I wanted to speak in English. I mean, speak in the sense like speak stories in English, right? And then that comes from English literature is something different. It's not just like it's a totally different language. And when you tell a story, the burden of the story goes to the language, right? So hey problem bilak ase. So hey problem bilak I have been always fighting against those problems. And at the end, like you have to work hard. Basically, you have to do homework, and that's the only way to get out from those situations. Yeah, thank you, Rubulda, and thank you, Vishnubrot, for your nice questions. আমাৰ হাতত বহুত কোৱেশ্চন আছে, কিন্তু হয়তো সময়ৰ অভাৱৰ কাৰণে আমি সকলোখিনি কোৱেশ্চন আজি কভাৰ কৰিব নোৱাৰিম, আৰু আমি ৰুবুলদাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো যাতে তেওঁৰ যদি পাৰে ইমেইল এড্ৰেছটো শ্বেয়াৰ কৰিব পাৰে, যদি তেতিয়াহ'লে আমি তেওঁলোক ষ্টুডেণ্টৰ আগত আমি এইটো শ্বেয়াৰ কৰি দিম যাতে তেওঁলোকে দে কেন আস্ক পাৰ্চনেলি, আৰু নহ'লে আমাৰ 15 মিনিট শিক্ষাৰ ৱেবছাইটত গৈও আমাৰ ইমেইল এড্ৰেছটো দিব পাৰে, which we can read out to Rubulda. So I have no problem sharing my email, but I just want to say one thing, that when you email, basically it would be nice if you can email about something which is a little bit serious. Like I also get a lot of emails like hello, how are you doing? I'm not saying anything bad, but when I get too many of those, it's kind of at some point it becomes a little bit distracted, right? So because I'm extremely happy to help you out. Yeah, something of the substance. So please, audience, kindly keep that in mind. Gauri Charan Goswami eta prashno khudise, teo raise hand korise. Can you please speak, Gauri Charan? Tomar voice to aha nai. Yes sir. Ha. Hello.
Yes, you are audible now. Yes sir. প্ৰথমতে ৰুবুল ছাৰক নমস্কাৰ জনাইছো। আপোনাৰ এই মোৰো এটা সপোন আছে কিতাপখন পঢ়ি মই ভালকে অনুপ্ৰেৰণা লাভ কৰিছো আৰু অত্যন্ত হৃদয়স্পৰ্শীকে আপুনি কথাসমূহ লিখিছে। আৰু আপোনাক মানে ভাষা নাই বুলি ইমান ভাল লাগিছে পঢ়ি পেলাই আৰু মই আচলতে কিতাপখন বাৰে বাৰে পঢ়ি আছো কিতাপখন। আপোনালে মোৰ প্ৰশ্নটো এনেকুৱা ধৰণৰ যে যিবোৰ পশ্চিমীয়া দেশসমূহ তেখেতলোকে যিবোৰ বৈজ্ঞানিক ৰিচাৰ্চ সাইন্টিফিক ৰিচাৰ্চত আগবাঢ়ি যোৱাৰ ধৰি লওক এটা কাৰণ হ'ব পাৰে মনিটাৰী ইনভেষ্টমেন্ট আৰু তাৰ বাহিৰে এনেকুৱা কিবা কাৰণ আছে নেকি যে ভাৰতবৰ্ষতকে তেওঁলোক আগবাঢ়ি গৈছে বা ভাৰতীয়সকলে কি কৰিব পাৰে যাতে তেওঁলোকৰ লগত একেলগে মানে কম্পিট কৰিব পাৰে? সো সেইখিনি তুমি মই প্ৰথম 40 মিনিটৰ কথাখিনি মই যথেষ্ট ইনক্লুড কৰিছিলো, কিন্তু মই আকৌ এনেই থুলমূলকে মই এটা বা দুটা বাক্যত ক'ব পাৰো। সো ডেফিনেটলি ইয়াতে পশ্চিমীয়া দেশবিলাকত ইনভেষ্টমেন্ট ইজ নাম্বাৰ 1। মই ইনভেষ্টমেন্টৰ কথা বাৰে বাৰে কৈছো, ইটছ both from economics point of view or from every angle. So investment is a big thing, and then resources আৰু resource to build কৰোতে সেইটো এদিনত হোৱা কথা নহয়, it took like hundreds of years to build the resources. So all these things are at right place. আৰু ইণ্ডিয়াৰ কথা ক'বলৈ গ'লে মই সেইখিনিও যথেষ্ট উল্লেখ কৰিছিলো আপোনালোকে আমাৰ পলিচি মেকিঙত আমাৰ ইনভেষ্টমেন্টটো অহা নাই, that is one factor. The other factor is মই নেৰেটিভৰ কথা ক'লো, we still don't talk about science. So তেনেকে বহুত কাৰণ আছে আৰু ultimately সেইবিলাকৰ কাৰণে কি হয়, we are basically misleading the new generation, and I think it is very important to realize all those problems and like sort of both in the policy making level as well as in the local narrative creation level. Like a lot of people, people who are involved in intellectual thoughts. I mean, they may not participate in the government thing, but they also have a responsibility to build a narrative which is kind of conducive for for the next generation. So yeah, I mean, বহুত কথা আছে, এইবিলাক ৰুটছলৈ গ'লে ধেৰ কথা ওলাব। Thank you, Rubul da. ধন্যবাদ। Thank you, Gauri Charan also. Sir, মোৰ দেউতাৰ এটা প্ৰশ্ন সুধিব কৈছিলে। Yes, please. Yes. Is your father Chandri Charan? Yes. Okay, sir. Khudok, apuni khudok. Myself, Dr. Chandri Charan. Voice to ভাঙি আহিছে। হয়। এটা কথা হ'ল কি যে মই জানিব পাৰিছো আপোনাৰ হয়, আপোনাৰ যিখন কিতাপ মোৰো এটা সপোন আছিল বা আপোনাৰ ইউটিউবৰ সাক্ষাৎকাৰৰ পৰা মই এটা কথা জানিব পাৰিছো যে আপুনি দুৰ্বল পৰিৱেশত ডাঙৰ ভইচটো ভাঙি হৈছিলে, কিন্তু তথাপি তাৰ বলত আপুনি এজন বিখ্যাত বিজ্ঞান হিচাপে ইতিমধ্যে প্ৰতিষ্ঠা। আপুনি আপোনাৰ শৈশৱত আপোনাৰ যিখন ঘৰ, সেই ঘৰখনৰ পৰা এনে কি পাইছিলে যাৰ যোগেদি আপুনি এজন বিখ্যাত বিজ্ঞানী, ঘৰখনে দিছিলে কি জ্ঞান দিছিলে, মই সেই কথাটো জানিব বিচাৰিছো। তাৰ যথেষ্ট কথা নিশ্চয় মোৰ কিতাপত আছে ইনক্লুডেড। Otherwise, it's just a spontaneous journey basically. I don't think it is very extraordinary or anything. It is just I was always motivated for knowledge, and I'm still I still have a lot to do. I'm still at some point I'm still struggling. So I think it's just important kotha hol ki we always aspire to do something better, right? And that also there is a reason that because it gives back to society. So okay, thank you. Amar next proshno to ahise Konkon Goswamir pora, etu olop related ei sir, bigyan eta bhoyor bishoy karon manuhe bigyanok jibonor pora prithok kori sai, সাধাৰণ মানুহৰ মাজত বিজ্ঞানক জনপ্ৰিয় কৰাৰ বাবে কি কি পদক্ষেপ লব পাৰি আপোনাৰ মতে? I think begin to মানে কি begin it's the ভয়ৰ বিষয় নহয় আচলতে, it doesn't have any emotion, that's the thing. And we always like sensational and emotional narratives, right? So and science does not have that, and because of that people like get bored by science. But I think it is very important to realize, I mean, I think the best thing to realize, the reason আজি মই যে সায়েন্সৰ হিষ্ট্ৰি কথা কোৱাটা হেতুটা কাৰণ without আমি perspective কথাবিলাক চালে আমি just if we just go to a particular problem,
so তেতিয়া মানে বহুত কথা মিছ কৰা যায় আৰু এই মিছ কৰিলে কি হয় আমাৰ যেটো মোটিভেশনাল লেভেল আমাৰ যেটো wanting to do something sometimes it get lost so I think বিজ্ঞান জনপ্ৰিয় so হেই কথা এটা মই ওকে আপুনি যেহেতু সুধিছে মই এটা কথা আৰু এটা প্ৰবলেম মই উনুকিয়াব খুজি so পশ্চিমৰ দেশবিলাকত কি হয় যে বিজ্ঞান কৰা মানুহ এখিনি থাকে আৰু বিজ্ঞানক জনপ্ৰিয়কৰণ কৰা এখিনি মানুহ থাকে and they are like it's a symbiotic relationship বিজ্ঞান কৰা মানুহখিনিয়ে তেওঁলোকে আছে দুই এজন আমি ষ্টিফেন হকিনছৰ নাম জানো যি বিজ্ঞানৰ জনপ্ৰিয়কৰণ কৰিছে but majority of scientists they do what they are good at আৰু মই নিজে মই বিজ্ঞান কৰা এজন মানুহ হিচাপে মই এটো কথা ভালকৈ জানো যে আমি বিজ্ঞান কৰি থকা সময়ত আমি বাকি কথাবিলাক ভাবিলে আমি লিখা মেলা এইবিলাক কথা ভাবিলে আমি ডিস্ট্ৰেক্টেড হৈ যাওঁ হেতু মানে কি আমি সায়েন্সৰ অবসেশনটো খুব প্ৰয়োজনীয় কাৰণ unless we try 100 experiment like 99 experiment will fail only one will succeed right so সেইকাৰণে এটো খুব প্ৰয়োজনীয় কথা কিন্তু আমাৰ ভাৰতীয় হেৰিয়াত মানে এই বস্তুটো এতিয়াও নাই মই বহু কেইজন লগত মই পাতিছো এই কথাটো যে আমি আমাৰ যেটো যে পেয়াৰ লাগে a set of people who are doing science and a set of people who are writing about that science and ultimately I mean obviously some people get more credit and some people don't but I think we have to think in a more kind of futuristic like bhavishyar kotha ami bhabibo I mean how can we make the our rest our people better right in 50 years in 100 years and I think hey duta bostu he duta branch parallelly je ami etu logot parasparikভাবে কানেকশন থাকিবলা যেটো সেই বস্তুটো আমাৰ মিসিং হৈ আছে আমাৰ অসম বা আমাৰ ভাৰতৰ ক্ষেত্ৰত আমি বিজ্ঞান কৰা মানুহখিনি মানে যে আমাৰ কোনো হেৰি নাই না কোনো প্ল্যাটফর্ম নাই আমি বিজ্ঞানৰ কথা ক'বলৈ বা বিজ্ঞানৰ হেৰিটো কৰিব কাৰণে প্ৰচাৰৰ কাৰণে নহয় জানো so সেই কাৰণে ইনফৰমেশন বিলাক আমাৰ লৰাছলি নাপায় যেনেকৈ আমি পশ্চিমীয়া দেশবিলাক চালে যে বিজ্ঞানৰ এটা হেৰি থাকে যে বিজ্ঞান এখিনি মানে কৰি আছে and there are set of magazines and things like that আমি Scientific American MIT Tech Review Science Nature বা তেনেকৈ Discovery তেনেকৈ বহুত মানে মিডিয়াম আছে কিছুমান য'ত মানে এই বিজ্ঞানৰ কথাবিলাক ডেইলি ট্ৰান্সমিট হৈ থাকে যেটো বস্তু আমাৰ ইণ্ডিয়াত হোৱা নাই so হেতু এটা দুৰ্ভাগ্য মই ভাবো এই দিকটো এখিনি মানুহ যিখিনি বিজ্ঞান বুজে কিন্তু তেওঁলোকে কৰিব পৰা নাই এক্টিভলি I think they need and if they have a writing skill and also we need to develop skills for like younger generation also they need to develop skills in scientific writing I think এই বস্তুবিলাক খুব প্ৰয়োজন হৈ পৰিছে কাৰণ just by doing science I think it won't go to people so it's a problem Rubul আমাৰ আসলতে আৰু বহুত কোৱেশ্চন আছে এজন Lenovo Tab M10 বুলি তেখেতৰ নামটো আহিছে ইয়াত যোনে ৰেজ হ্যান্ড কৰি আছে বহুত সময়ৰ পৰা মই তেখেতক অনুৰোধ জনাম তেওঁ যাতে নিজকে আনমিউট কৰি তেওঁ জুম প্লেটফৰ্মত আছে তেওঁ নিজকে আনমিউট কৰি সুধিব লগাখিনি সুধিব পাৰে Lenovo Tab M10 হয় হেল্ল' স্যাৰ মই আৰণ্যক বৰ্মন মই ক্লাছ 7 ত পঢ়ো কোৱা স্যাৰ মই ডাঙৰলৈ সাইন্টিষ্ট হ'ব খোজো হেতু কাৰণে মই কি কৰিব লাগিব very good তুমি যে ভাবিছা তেনেকে this is really I mean the entire humanity need গোটে মানুহক প্ৰয়োজন হৈছে so তুমি তোমাৰ মই এটাই তোমাৰ কাৰণে মোৰ সাজেশন বুলি ধৰিব পৰা অনুৰোধ বুলি ধৰিব পৰা যে তুমি যিমান পাৰা জ্ঞান অৰ্জন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা বিজ্ঞানৰ কথা জানিবলৈ চেষ্টা কৰা যিমানে চেষ্টা কৰিবা ইমানে বিজ্ঞানৰ প্ৰতি তুমি তোমাৰ ধাউতিটো বাঢ়ি যাব আৰু যেতিয়া তুমি you will go in a flow আৰু তুমি যেতিয়া গৈ থাকিবা তুমি সব গোটেই পথটো দেখি গৈ থাকিবা আৰু it just keep in mind that তুমি বিজ্ঞান কৰিব খোজা আৰু তুমি বিজ্ঞানৰ কথা তুমি জানিবলৈ সদায় চেষ্টা কৰিবা তুমি আৰু বাকি তুমি ফ্লোট গৈ থাকিলে তুমি এদিন নহয় এদিন তুমি হ'ব পাৰিবা স্যাৰ এটো মই সদায় কৰো না এটো কৰি থাকিবা এটো নেভাৰ গিভ আপ তুমি একদম এতিয়া সদায় বিজ্ঞানৰ কথা জানিবলৈ চেষ্টা কৰা তুমি স্কুলত ভালকে পঢ়া তাৰপিছত পৰীক্ষা দিয়া তুমি নেক্সট কলেজলৈ যোৱা তাতো ভালকে পঢ়া বিজ্ঞানৰ কথা শিকা তাৰপিছত নেক্সট যাবা তুমি তাৰপিছত ক'ৰবাত ৰিচাৰ্চ কৰিবলৈ পাবা তুমি ভাৰতত যদি কৰা তাতো খুব মনোযোগ দি প্লাই কৰা তাৰপিছত তেনেকে এটা সময় তোমাৰ এটা স্কিল ডেভেলপ হ'ব আৰু যেতিয়া তুমি সেই স্কিলটো ডেভেলপ হ'ব then you can do by yourself হেতু মানে বিজ্ঞান কৰা হেতু একমাত্ৰ পথ you have to go in the flow basically okay thank you sir sure মোৰ শুভেচ্ছা থাকিল তোমাক Hello. Yes, please. Namaskar, sir.
Sir, মই Patadev Universityৰ Denisha Sharma কৈ আছো। মই ক্লাছ 12ত পঢ়ো। Sir, মোৰ পিছলৈ মহাকাশ বিজ্ঞানী হোৱাৰ এটা সপোন আছে। ইয়াৰ কাৰণে স্যাৰ মই এতিয়া এই ক্লাছ 12ৰ পৰাই মই কেনেদৰে আগবাঢ়িব লাগিব? So মহাকাশ বিজ্ঞান হেতু মোৰ বিষয় নহয়। So I hardly know anything, but মই যেটো কৈছো যে মই বিজ্ঞানৰ এটা জেনাৰেল যে ৰিসোৰ্স আৰু স্কিল ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে যেটো এটা জেনাৰেল এটা ফ্লো থাকে হেতু সবৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰযোজ্য। হেতু মহাকাশ বিজ্ঞান বুলি নহয়, যিকোনো বিজ্ঞান তুমি বাকি বহুত কিছুমান বিজ্ঞান আছে যিবিলাক ইমান গ্ল্যামাৰাস নহয় আমাৰ সোসাইটিত, but they are equally important. So যিকোনো বিজ্ঞান যিকোনো হেৰিয়ে তুমি যদি ভাবিছা মই আমুকটোৱে হম আমুকটো কৰিব বিচাৰো তেতিয়া হলে মই যিখিনি কথা কলো সেইখিনি অকণমান মনত ৰাখিবা যে আমি নৰ্থ ইষ্টৰ হোৱাৰ কাৰণে আমি অসমৰ হোৱাৰ কাৰণে আমাৰ ষ্ট্ৰাগলটো ডেফিনেটলি আমাৰ বেছি হ'ব। আমি সদায় 5 বছৰ পিছুৱাই থাকিম বাকি কিছুমান দেশৰ তুলনাত বা ইভেন আমাৰ ভাৰতৰ কিছুমান ল'ৰা ছোৱালীৰ তুলনাত। So এইটো কথা মনত ৰাখিবা যে তুমি যদি হসাকে তুমি মহাকাশ বিজ্ঞানী হ'বই খোজা তেতিয়াহলে তোমাৰ এটাই উপায় আছে যে তুমি যিমান পাৰা পঢ়াশুনা কৰা নলেজ গেইন কৰা। কাৰণ তুমি নলেজ গেইন কৰিলে people will recognize that and they will give you a chance. And then you will get a chance to develop your skills. And once you have the skills and you can do things by yourself. ধন্যবাদ Rubul. আমাৰ আসলতে Facebook আৰু YouTube কিবা কবা দানিশা? তোমাৰ আৰু কোৱেশ্চন আছে নেকি? Sir, মই এই হাই সেকেন্ডাৰী পাস কৰাৰ পিছত ডিগ্ৰী পঢ়াটো ভাল হ'ব নে আন কিবা উপায় আছে? প্ৰত্যেকৰ বেলেগ বেলেগ পথ আছে। প্ৰত্যেকটো ইভেন্টুৱেলি আজি তোমালোকে জানা মই ডিগ্ৰীত মই আৰু ইউনিভাৰ্সিটিত মই কেমিষ্ট্ৰি পঢ়িছিলো। সো এতিয়াতো মই সম্পূৰ্ণ প্ৰটিন ডিজাইন বা ষ্টেম সেল এইবিলাকতো পিওৰ জীৱ বিজ্ঞানৰ বিষয় বা জেনেটিক্স বা এইবিলাক। সো প্ৰত্যেকৰ হেতু পথটো বেলেগ বেলেগ। তুমি খুব সম্ভৱ মই ইমান মহাকাশ বিজ্ঞানৰ বিষয়ে ইমান নাজানো কি পথ লব লাগে। মই ভাবো তুমি ডিগ্ৰী পঢ়িলে তুমি ফিজিক্স পঢ়া বা তেনেকে পঢ়ি পেলাই তুমি তেনেকে ক্ৰমান্বয়ে তুমি বিচাৰি উলিয়াব পাৰিবা। Thank you, sir. ধন্যবাদ দানিশা। ধন্যবাদ Rubul. আমি এটা কোৱেশ্চন লব বিচাৰিছো। আমাৰ ইতিমধ্যে সময়ও মোটামুটি শেষ হৈ আহিছে। এই কোৱেশ্চনটো জুমৰ পৰা নহয় ফেসবুক আৰু ইউটিউবৰ পৰা আহিছে। ৰনদীপ বৰাই সুধিছে, Sir, the discussion is very interesting. It would be a pleasure for me to know that how faster is AI marching with genetic engineering? তোমালোকে AI news follow কৰিছা নে নাজানো। Genetic engineering though it's genetic engineering is like big thing. There are a lot of subfields. So there is one thing, it's called protein folding problem. And protein folding problem is, it's not genetic engineering, but they are all related. Protein folding problem to so আমাৰ কি হয় আমাৰ জিনৰ পৰা mRNA হয়, mRNA পৰা protein হয় নহয় জানো। আৰু protein টো কি হয় এমিনো এসিড দি পেলাই আমাৰ গঠন হয়। এটা প্ৰটিনত ধৰা 200টা এমিনো এসিড আমি যদি ঘৰটা যেনেকে ইটা দি পেলাই আমি বনাও ঠিক তেনেকে আমি protein molecules টো তেনেকে সেই এমিনো এসিড দি পেলাই বনাও। আৰু সেই এমিনো এসিড বিলাক fold হৈ পেলাই এটা 3 dimensional shape লয়। আৰু সেই 3 dimensional shape টোৱে তাৰ function টো determine কৰে। আৰু আমাৰ বডিত actually proteins are the molecules, those are the machines and they do all the work, right? And the genes tell what protein to make. So that is the flow of information in biology. And so the protein folding of it's not entirely genes, but proteins a sequence to deploy. They can fold they 3 dimensional shape to hoy kyo. It is extremely complicated thing because তুমি ধৰা 200টা এমিনো 200টা ইটা আছে ধৰা ইটাটো ডিপ্লাই তুমি একদম ফুল এন্ড দীঘল ৰিবন এডাল নিজে ফুল হৈ পেলাই এটা 3 dimensional shape হয়। So সেইটো আসলে কোনে কিহে ডিটাৰমাইন কৰে, like what kind of forces and can we actually predict that, right? Can we, like, let's say I give you a sequence of 200 amino acids, and can we predict the structure of that protein? And that is a big question. And why it is big? Because if you can predict, if you can make new proteins, then you can use these proteins for curing diseases. For example, right now we are talking about vaccines, right? And coronavirus vaccine, it is developed, there is the spike protein. Spike protein is a protein that is available on the surface of coronavirus. So we need to know this kind of information so that we can make new medicines, cure new diseases. So a protein folding problem, it is a huge, people have been working for 50 years now trying to solve, like, what determines
the protein sequence, that structure. And can we use AI, like artificial intelligence, to actually predict the structure? And this, I worked with a person, his name is David Baker, and David at University of Washington. David Baker has developed a software called Rosetta, and Rosetta is it's a very big, there are like 600 scientists working with Rosetta. It's a big community. And so Rosetta tried to actually use some of this, physics to predict the structure of protein. And so more recently, Google the AlphaGo বুলি তাহাঁতৰ এটা AlphaFold, AlphaFold বুলি এটা AI software উলিয়াইছিল, আৰু সেই AlphaFold টো ডিপ্লাই তাহাঁতে মানে protein structure prediction কৰিছিল. And that was a big news. Last year is like, I was at University of Washington, and obviously, David Baker was there. He was the pioneer, but all of a sudden, this Google group, the AlphaFold, they outsmart everything basically. They can predict protein structure like almost like 50 times better, 50% better. And that was a huge, huge advancement in science and using AI to predict, to use in like real science. And that's just one example how artificial intelligence can play a big role in daily science. And I think the future is very exciting in that sense. ধন্যবাদ রুবুল। আমাৰ সময় অকমান কম হৈ আহিছে, গতিকে আমি এটা শেষত এটাই মাত্ৰ কোৱেশ্চন লম বুলি ভাবিছো। এটো ৰীনা ৰাণী বৰাই সুধিছে আৰু আন কেইবাজনো ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়েও একে ধৰণৰ প্ৰশ্ন সুধিছে। Please speak something about the field you are working on. হয়তো বা তুমি অলৰেডি অকমান কৈছাই, তথাপি আৰু অকমান যদি কৈ দিয়া you are working on. Yeah, so I've been changing my projects and my direction. At the same time, I'm also gaining skills because I consider I'm still an early career scientist. And so in the past, I worked with like some portion of my work was gene editing, and then I did protein design. And these are all important skills and problems because you can use these skills to do bioengineering, to do things, develop medicines and develop new kind of things. And so our medicine in last 200 years, if we look back at how medicine has been developed, so our asilki, or even beyond, like our bharatiya hotora, ancient civilization, herb use herbal medicine, and then through like the evolution of that medicinal field, at a moment small molecule based medicine. So hebla the pill black বিভিন্ন antibiotics and then in 1970s so মই উল্লেখ কৰিছিলো যে antibody is like big molecule, it's a protein, and মই Tim Springer কথা কৈছিলো এটা সময়ত, so সেই antibody based medicine বিলাক আহিল big molecule. And যোৱা 20 বছৰ তাৰপিছত এই গোটেই জেনেটিক্স টেকনলজি ডেভেলপ হোৱাৰ বহুত কিবা কিবি হোৱাৰ কাৰণে যোৱা 20 বছৰত আমাৰ নতুন ধৰণৰ এটা মেডিচিন আহিছে, নতুন ধৰণৰ মানে we are trying to like cure disease in a completely new way. And সেইটো হৈছে যে তোমালোকে হয়তো জানা যে আমাৰ বডিত আমাৰ ইমিউন সিস্টেম এটা থাকে, আৰু সেই ইমিউন সিস্টেমটো কনষ্টেন্টলি it keeps fighting disease, right? And hey, immune system it came through evolution, and every species, even bacteria, has an immune system. And so through evolution, we have acquired certain immune system. For example, we have something called adaptive and innate immune system. The adaptive immune system actually came about 500 million years ago when first zooless vertebrate became zood fish. And so we acquired that. So we have this immune system in our body that can already fight disease, right? And we have like our bone marrow থাকে, hematopoietic stem cell বুলি কিছুমান কোষ থাকে, এই কোষৰ পৰা আমাৰ গোটেই মানে আমাৰ immune cell বিলাক, T cell, B cell, red cells, সেইবিলাক আহে. And these are cells that fight disease, just like our military and army. And so the recent trend that I was speaking about, last 20 years of trend, can we actually train these cells, the cells which have been fighting disease for us for millennia, right? Can we train these cells like T cells, B cells, and then repurpose them, put them back to people, and then let them fight the disease instead of like giving a small pill or something like that. So success hoise CAR T cell বুলি এক ধৰণৰ T cell. Again, T cells are, these cells can step foreign like virus or bacteria. They can kill like foreign germs.
So CAR T-cell বুলি এটা cancer কাৰণে এটা treatment 2019 প্ৰথম FDA approved কৰিছিলে. So CAR T-cell is like you take the cells out from your body and then re-engineer in the laboratory, put them back so that it goes and finds out all the cancer cell and then kills the cancer cell. So this has been now the focus of modern medicine, and there are all the companies, all the big people in doing. So more research to hold. মই কৈছো যে আগতে মই gene editing, protein design কৰিছিলো. So মই ইয়াতে হাৰ্ভাৰ্ড so এটা কাম কৰিছো কি এই যে মই টি সেল বিলাকৰ কথা কলো, টি সেল বিলাক আমাৰ বনৰ পৰা ওলাই বনৰ ভিতৰত থাকে, বনৰ পৰা তাহাঁতে জাষ্ট প্ৰডিউস হৈ পেলাই তাহাঁতে থাইমাছ বুলি এটা অৰ্গেনত যায়, আৰু সেই থাইমাছ অৰ্গেনত তাহাঁতৰ ট্ৰেইনিং হয়. Remember that they are fighters, right? They are just like militaries and police, right? They need to be trained, otherwise they do not know how to fight. And so that training process, it happens in thymus, and it takes about like 3 to 4 weeks for the training. And there's amazing training pipeline. It's just the way how we train the armed forces in real life. So there's a training process, and so these T cells actually move through a big tunnel, and they interact with different cells. And it takes about 3 weeks to get trained, and they get out from there, and then they go out everywhere to fight germs, right? And so hey, training process, and this is amazing information again. It's almost 98% cells die in that training process because either they're too lazy, they do not know how to find out, fight, or they're too aggressive and they just fight with their own cells. So anything, they are lazy and they do not know how to fight, they must die. And any cells who are very aggressive, they must die. And this is amazing process how it happens in our body. So in my research, it sounds a little bit fancy, but what I'm trying to do is that I'm trying to use my previous gene editing and protein design technologies to like train these T cells outside in a laboratory disk. It's not like inside our thymus, but in a laboratory disk. And then again, I can keep speaking, go on and on, but I just want to say that so I'm trying to train some of these T cells so that one day I can convert them to like some kind of CAR T cell, or even fighting, let's say, germs like coronavirus or whatnot. So yeah, that's that kind of research I'm doing right now. So, yeah. ধন্যবাদ রুবুল। ইমান সহজ সৰলকৈ ইমান কঠিন বিষয় এটা গৱেষণাৰ ইমান কঠিন বিষয় এটা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক বুজাই দিয়াৰ কাৰণে মই আশা ৰাখিছো তেওঁলোক সকলো উপকৃত হৈছে তোমাৰ এই কথাখিনিৰ পৰা। আসলতে আমি যদিও শেষ বুলি কৈছিলো, আমি আৰু এটা কোৱেশ্চন ল'ব লাগিব। আমাৰ 15 মিনিট শিক্ষাৰে সদস্য পৱন চহৰীয়া ছাৰে কিবা এটা সৰুকে সুধিব বিচাৰিছিলে, তেখেতে যদি Rubul. Talk, sir. Okay. So what is the most important problem at this moment in the genetic engineering field, in your field? There are so many problems. One problem, everything converges into one thing I want to tell you is, and I think next 100 years, all the scientists are going to be busy with that. It also depends on what resources we have, what technologies we have. But one problem stands out in front of me is that I keep telling, after this human genome project, after knowing our genes, now we know we have about 7,000 to 8,000 genetic diseases. And I keep giving this number. We have about 75,000 variants that leads to genetic diseases. And this we never realized until all this sequencing technology came up in 2000, like after we sequenced the human genome. And I think to be able to like look at these diseases, like the humans, ever since like homosapeins came up, or even before, I think we have looked at cancer and some like very prevalent diseases. We have not looked at all these diseases. And I think now the big question, can we look at all those diseases, and can we, with all these genetic engineering technologies, can we fix those problems? I think everybody will be busy doing this for next 100 years. Okay. No. Actually, what I'm asking, what is the most stumbling block that you are facing any problem? Okay, I understand that is the most important problem to find out the cure for the genetic diseases. But suppose in physics we have certain things like the renormalization, we could not advance anymore. So what is the problem that I got hindering your advancement? Yeah, I got your question. So এটা ডাঙৰ problem হৈছে কি, so for example, so আজি মই T cell training কথা কলো, মই T cell training কথা কৈছো মই বাহিৰত laboratory দিছো, because I cannot do inside the body.
because I do not have technologies which will allow me to selectively do all this manipulation inside the body. So what I'm trying to say is that we have big problems in terms of delivering right molecules, right gene into right cells. We have big problem to do in a massive scale, right? For example, let's say I want to kill all the cancer cells by delivering a gene into each cell, right? And there are like millions of billions of cells, and it's a huge problem. And we are facing that. We do not have efficient delivery vehicles. We do not have efficient viruses that can actually take our genes into cells and do interesting things. I think I don't know, again, in science, serendipity happens. Who knows, maybe in 10 years, we will see some breakthrough discoveries, and that will help us do all these things. Okay, thank you. Ma'am. And just one question more. Huh? So have you taken participation in the DeepMind? I'm not a computer scientist. Oh. No. Okay. I know what is going on everywhere, but I'm not a computer scientist. Okay. No, it is not a computer scientist, but you have to predict what is the structure of a protein. I use Rosetta, not DeepMind AlphaFold. So AlphaFold is from DeepMind, and so I know nothing about AlphaFold actually, because I'm not a computer scientist. So I use Rosetta. Rosetta was, until the AlphaFold came up this year, Rosetta was the king for 20 years. And I use Rosetta because I worked with David Baker. David Baker was the one who actually built Rosetta. So yeah, I use Rosetta for some of my purpose, like building new proteins. But I was not working in the protein prediction, structure prediction field. Yeah. So, Rubul, how about Gremlin? Huh? Gremlin is also I know somebody from my previous lab who worked Kong Lee. So yeah, I'm not into this. I'm not a computer scientist. Okay. No, David Baker or a Gremlin program to ami abar use korisilu. I know the person who developed Gremlin in the lab. Your previous advisor. Okay, thank you, Rubulda, for enlightening the crowd for a long time. Kune sir kori ase, please proshno to sonkale khoda. We are about to finish. Sir, moi he biology man bhal napa tenole sa question ta asile. Tumar naam to koason? Sir, monan Siri Indam Dotto. Ha, Indam koa. Last question. Sir, sir science or explorer hisabe sir mo class 12 hot pohumo sir eto ma sir ama science or pona sir science or noton kotha hiku ami sir hetu ma sir ama pona question bu kisman answer pao কিন্তু sir eto ma পঢ়া লগতে sir creativity sir keneke mix koi agbahai nibo paisa. There is no single recipe. You have to, I think, you have to find out what you are interested in, and constantly look for things that you can do and you are happy doing. I think creativity comes from you do things and you become you do in a good way and then you become happy, right? I think you have to find that niche. Thank you, sir. Thank you, Orindam. Tomar proshnotor karone Rubul dak dhonnobad janalo, oshek dhonnobad thakil amar aji session to ahi science or iman horu kotha bilak aru iman guruttopurno kotha bilak iman dhuniyake koar babe chhatro chhatri hokolo upokito hoise aru ami oti dukhi je hokolo khini proshno ami lobo norailu somoyor limitationor karone aru ami aha korisu tomaluke ami Rubul dar email address to share korim aru amar 15 minute or share korim jate tomaluke khudibo bisora proshno khini khudibo para etia moi session tour concluding remarks or karone Dr. Hiranya Nathok ahban jonaisu jate vote of thanks aru poroboti session or announcement to kore. Thank you, Rubul da. Unote 15 minute শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা ডক্টৰ ৰুবুল মাউটক অশেষ ধন্যবাদ জনাইছো। প্ৰায় 2 ঘণ্টা সময় তেওঁ বিজ্ঞানৰ বিভিন্ন কথা অতি সৰল সহজ ভাষাত আমাৰ হৈতে আলোচনা কৰিলে। আজি এবছৰ মান আগতে মই আসলতে প্ৰথমতে যেতিয়া ৰুবুলৰ হৈতে কথা পাতিছিলো মই ৰুবুলক এটা কথা কৈছিলো যে ৰুবুলৰ ফ্যান লিষ্টৰ ময়ো চাগে এজন অতি ডাঙৰ ফ্যান হম কাৰণ 2017 চনত মই এবাৰ ঘৰলৈ যাওঁতে তেওঁৰ কিতাপখন দেখি মই কিতাপখন পঢ়ি ইমানেই ভাল পালো যে মই একেবাৰতে বোধহয় 20 খন মান কিনিছিলো কিতাপ 20টা মান কপি আৰু এই 20টা মান কপি দৰং জিলাৰ বিভিন্ন ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ মাজত মই বিলাই দিছিলো আৰু তেওঁলোকক পঢ়িবলৈ
কৈছিলো গতিকে মই এতিয়াও ৰুবুলৰ খুব ডাঙৰ ফ্যান মানে তেওঁৰ লিখা মেলাৰ আৰু কথা পাতিলে তেওঁ ইমানেই বেছি ইন্টেন্স আৰু তেওঁ ইমান অনৰ্গল কথা ক'ব পাৰে সেই কথাটো যিয়ে তেওঁৰ লগত কথা পাতিছে তেওঁলোকে ক'ব পাৰিব আৰু কেতিয়াবা মোৰ ভয় লাগে যে তেওঁ হয়তো মুতকে বেছিকে মই যদিও আজি 30-35 বছৰ ইকনমিক্স পঢ়ি আছো মই কেতিয়াবা ভাবো যে তেওঁ হয়তো মুতকেও মই নপঢ়া ইকনমিক্সৰ কিতাপো তেওঁ হয়তো পঢ়িছে গতিকে ৰুবুলৰ ইচ্ছা ৰুবুলৰ উৎসাহ বা ৰুবুলৰ এই আগ্ৰহটো ইমানেই বেছি মানে মোৰ কাৰণে মনোগ্ৰাহী আৰু মোৰ কাৰণে অতি ভাল লগা কথা এটা তেওঁৰ ব্যক্তিত্ব সঁচাকৈয়ে অতি ভাল লগা ব্যক্তিত্ব আৰু তেওঁ 2 ঘণ্টা সময় আমাৰ লগত আৰু আমাৰ যিসকল শ্ৰোতা দৰ্শক তেওঁলোকৰ সৈতে কটালে বিভিন্ন ধৰণৰ অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰাসংগিক কথা তেওঁ আলোচনা কৰিলে আৰু আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ যিসকলে এই অনুষ্ঠানটোত অংশগ্ৰহণ কৰিছে তেওঁলোকৰ প্ৰশ্নৰ উত্তৰ দিলে গতিকে তাৰ কাৰণে তেওঁক ধন্যবাদ জনালো লগতে ইমান সময় আমাৰ লগত থাকি এই কথাবিলাক শুনা আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰশ্ন সোধাৰ কাৰণে শিক্ষাৰ্থীসকল আৰু লগতে শিক্ষাৰ্থী নহয় আন যিসকল অংশগ্ৰহণকাৰী তেওঁলোককো মই ধন্যবাদ জনাইছো আমি 15 মিনিট শিক্ষাই এনেকুৱা অনুষ্ঠান বা বিভিন্ন বিষয়ৰ অকল বিজ্ঞান বুলিয়ে নহয় সমাজ বিজ্ঞান বা হিউম্যানিটিজৰ যিবিলাক বিষয় আছে সেই বিষয়বিলাকৰ বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰাসংগিক বিষয় আপোনালোকৰ ওচৰলে তোমালোকৰ ওচৰলে লৈ অনাৰ প্ৰয়াস কৰিম মই আগতে মাজতে কলো যে অহাটো অনুষ্ঠানত মানে সেপ্টেম্বৰৰ 5 তাৰিখ সেইদিনা শিক্ষকৰ দিৱসৰ দিনাখন মই অৰ্থনীতিৰ বিহেভিয়াৰেল ইকনমিক্সৰ ওপৰত কিছু কথা আলোচনা কৰিম মই আসলতে বাই ট্ৰেইনিং আই এম নট এ বিহেভিয়াৰেল ইকনমিষ্ট কিন্তু এটা বৰ খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা যে অলপতে প্ৰায় 5 বছৰ ধৰি মই অসমৰ ওপৰত এটা কাম কৰি আছো কেইজনমান মোৰ বন্ধু সতীৰ্থ গৱেষকৰ লগত আৰু হেতুত কিন্তু বিহেভিয়াৰেল ইকনমিক্সৰ কিছু এলিমেন্ট আছে গতিকে সেই কথাটো মই পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানটোত কম আমাৰ বয়সৰ বহুতেই জানে 80 দশকত অসমত বহু ধৰণৰ সংঘৰ্ষ হৈছিল এথনিক ভায়োলেন্স কিছুমান হৈছিল সেই ভায়োলেন্সৰ এফেক্ট মানে তাৰ প্ৰভাৱটো মানুহৰ বিহেভিয়াৰৰ ওপৰত কি ধৰণে পৰিছে আৰু সেইটোৱে তেওঁলোকৰ অৰ্থনৈতিক জীৱনটো কি ধৰণে প্ৰভাৱান্বিত কৰিছে তাৰ ওপৰত আমি কিছুমান ফিল্ড এক্সপেৰিমেন্ট কৰিছিলো অসমৰ 3টা জায়গাত নেলি মেৰাপানী আৰু গহপুৰত আৰু তাৰ যিবিলাক ফলাফল আমি তাৰ সেইবিলাক এক্সপেৰিমেন্টৰ পৰা আমি যিবিলাক আমি ৰিজাল্ট পাইছো সেইবিলাক ইতিমধ্যে আমি এখন পেপাৰ আকাৰে প্ৰকাশ কৰাৰ চেষ্টা কৰি আছো শেষ পৰ্যায়ত কিন্তু এটো আমাৰ প্ৰায় 5-6 বছৰ মান লাগি গল আৰু সেই কথাখিনিও মই বিহেভিয়াৰেল ইকনমিক্সৰ প্ৰসংগতে আলোচনা কৰিম বুলি ভাবিছো গতিকে আশা কৰিছো ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আৰু যিসকল আগ্ৰহী এই বিষয়ৰ ওপৰত সেই সকলে অংশগ্ৰহণ কৰি আমাৰ অনুষ্ঠানটো সাফল্যমণ্ডিত কৰিব বুলি আশা ৰাখিছো ইমানকে কৈ আজি অনুষ্ঠানটো সামৰিছো পুনৰবাৰ ৰুবুল তোমাক অশেষ ধন্যবাদ তুমি ইমান সময় আমাৰ লগত থাকি বিজ্ঞানৰ ইমান বৰ ধুনীয়া কথা কোৱাৰ কাৰণে আৰু বিজ্ঞানৰ লগত আসলতে অৰ্থনীতি আমি তুমি মই কথা পাতোতে বহু কথা পাতিছো অৰ্থনীতিৰ কিছুমান বস্তু হাঙুৰ খাই আছে আৰু মই তুমি কোৱাৰ দৰে মই ভাবো যে ভাৰতবৰ্ষৰ নিচিনা দেশত বিজ্ঞান R&D যেটো কয় R&Dত আসলতে বহুত ইনভেষ্টমেন্ট হ'ব লাগে বিনিয়োগ হ'ব লাগে কিন্তু এইবিলাক কথা আমাৰ পলিসি মেকাৰ সকলে খুব ভালকে দকৈ ভাবি নেচাই আৰু আমাৰ পলিসিটো বনাওতে মই যিমান দূৰ জানো তেওঁলোকে বাহিৰৰ বস্তুবিলাক বেছিকে নকল কৰে আমাৰ মানুহে যিসকল গৱেষকে গৱেষণা কৰি যিবিলাক কথা কয় সেইবিলাকৰ প্ৰতি বৰ গুৰুত্ব নিদিয়ে আৰু হেতু অতি দুৰ্ভাগ্যজনক কথা আমি আশা ৰাখিছো ভৱিষ্যতে আমাৰ কিছুমান এনেকুৱা পলিসি মেকাৰ ওলাব যিসকলে বা ৰাজনীতিক ওলাব যিসকলে বিজ্ঞানীৰ কথা শুনিব সমাজ বিজ্ঞানীৰ কথা শুনিব যিসকলে গৱেষণা কৰে তেওঁলোকৰ কথা শুনিব আৰু শুনাই নহয় এবাৰ পলিসি যেতিয়া ইমপ্লিমেন্ট কৰা হয় তাৰ পিছত সেইবিলাকৰ ইভ্যালুয়েশনো দৰকাৰ হেতু যেটো আমাৰ তাত নহয় মানে পলিসি ইম্প্যাক্ট ইভ্যালুয়েশন আমাৰ তাত খুব কমকে হয় সেইবিলাক কথাটো গুৰুত্ব কাৰণ ইম্প্যাক্ট ইভ্যালুয়েশন হলেহে পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত কি কৰিব পৰা যায় বা কেনেকে যিবিলাক দুখ ত্ৰুটি আছে সেইবোৰ শুধৰণি কৰিব পৰা যায় সেইবোৰ
সেইবোৰৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিব পৰা যায় তেনেকুৱা এক বৈজ্ঞানিক পদ্ধতিত মই ভাবিছো যে আমাৰ আঁচনিসমূহ যদি প্ৰণয়ন কৰা হয় আৰু আমাৰ আঁচনিসমূহ যদি ইমপ্লিমেন্ট কৰা হয় তেতিয়া হলে আমাৰ সমাজখনত হয়তো কিছু পৰিৱৰ্তন আহিব ভালৰ ফালে ইতিবাচক দিশত তাকে কামনা কৰি আজিৰ অনুষ্ঠানটোৰ সামৰণি মাৰিছো ধন্যবাদ Thank you. মই সবকে ধন্যবাদ দিছো আৰু আপোনালোকৰ লগত কথা পাতি আছো thanks everybody for attending আৰু মই হেৰি মৌচুমী বাইদেউ আপুনি এতিয়া আছে যদি মই সংঘমিতা বাৰ পৰা আপোনাৰ ফোন নম্বৰ লৈ পেলাই কথা পাতিম বহুত কথা পাতিবলৈ